Okay. Done trade ן פאר היינט. איך זעה דא אז שמילי אונגאר האט ארויפגעלייגט מיט, ברוכים הבאים. Hold on, מיט יוסי געשטעטנער. איך קען נישט יוסי געשטעטנער. Don't know who he is. I just know of him, meaning, איך האב אים שוין געזען דא, דארטן, overall, אויף די news און אויף דאס און אויף יענץ. איך ווייס נישט, וואס ער איז גוט אין, וואס ער איז נישט גוט אין. So, ער גייט אויף Shmilicast. In our, the, the, the title is "In Our Economy Independent." Is our economy independent? Economy, peer pressure, Bitcoin, Yossi Gestetner, Shmilicast, episode 58. 4200 views by the time איך מאך די recording. Let's get into it. Welcome back צו נאך א אינהאלטסרייכע episode צו Shmili Oh, אינהאלטסרייכעס. Okay. Cast. איך בין ענקער host Shmili Ungar. און איך בין ענקער co-host Nochem Hecht. און איך בין דער reviewer, Vigi. מיין נאמען איז Yossi Gestetner, thanks for tuning in. שמילי, שכוח פאר מיך האבן דא און מזל טוב צו דער געבורט פון א נייע baby. Thank you, thank you very much. אייבערשטער העלפן, זאלסט האבן א סאך Oh, Shmili got a baby. מזל טוב. סימן טוב. MCTS. Schmooze with Shmili requested. Okay. Somebody should reach out to him. I mean, like, oh. Does he want? איך בין, איך בין in, איך בין in. The question is נאר צי ער וויל. אידיש נחת, געזונטערהייט און די ability צו קענען מגדל זיין לתורה לחופה ומעשים טובים. אמן, אמן. און מיט דעם לאמיר שמועסן. Ba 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 ba. Shmili cast. Shmili cast. אבער פאר מיר פאנגען מיר אן דעם episode, וויל איך זאגן א ווארט פונעם sponsor. די היינטיגע וואך די געשיכטע gesponsert דורך Stone Deals. וואו איז דאס Stone Deals, וועסטו אוודאי פרעגן? דו האסט געהערט אמאל פון Stone Deals? אבער האב איך געהערט פון Stone די זאגט Deals. פאר די רעדנדיג פון sponsor ן, אויב איינער וויל sponsor ן the show, just go right ahead and sponsor the Viggy Vibes. ס'איז Stone Deals היינט. He definitely wants. Yossi, Okay. די, So then we're in. Then we're in. דו ביסט באקאנט פאר א סאך זאכן. לעצטע מאל ביסטו געווען אין studio, האסט אריינגע dive ט אין די וועלט פון Business. Business, פון marketing, פון brand ן. און דו האסט נאך א סאך אנדערע זאכן, וואס מענטשן ווייסן, דו קענסט politics, but היינט וויל איך צו דיר רעדן פון א זאך, וואס איז נוגע פאר יעדן איינעם, און עס לעבט מען מיט דעם, און פון דעם וועקט מען זיך אויף. און מיט דעם define ט מען אונז, איז די געלט, אונזער economy. דו שרייסט שוין for a while, אז the economy is not doing well, not doing well. איך ווייס אפילו נישט, ווי אנצוהייבן צו פרעגן, but איך וועל עס לאזן פאר דיך. וויאזוי ווילסטו אנגעהויבן מסביר צו זיין, זאכן פון די economy, וואס איז די חילוק צווישן אונזער היימישע חסידישע economy versus the global economy versus the United States I like the global מיט די חסידישע economy אן די זעלבע זאך. ס'דא global, trillions of dollars. economy. און און אונזער. Share דיינע thoughts מיטן עולם, מיט מיך און מיט נאך, מיט זיין נייגעריג. So, in the private sector, ווי מען רופט עס, איז מיין day-to-day work a business strategist. I work with people in business, גרעסער און קלענער, specifically in the arena of marketing, which is the publicity, the ער האט definitely the English, the in the arenas. Brand, the product, the services, the location, the וועג פון team business. Meaning, אויב א מענטש האט א business פון 1000 ארבעטערס and he wants to trim the workforce by 10%, דאס דארפסטו האבן א HR, א מענטש וואס קען גוט די גאנצע structure, דאס איז נישט מיין expertise. אבער ווען ס'קומט צו So פארוואס האט ער עס ארויפגעברענגט? The outward looking parts on the business, this is the expertise וואס איך האב, ברוך השם. So obviously קומט אויס that I communicate a lot with people one-on-one and אין וועגן וואס זיי share ן נישט מיט אנדערע מענטשן, האב איך א שטיקל inside look וואס טוט זיך אין the business וועלט, certainly in the community. די אמת, מיינסט דו, נישט קיין fake numbers. Correct. און דערנאך האסטו אויך Esther! Thank you so much. Thank you. Hope you're feeling better. אלס איינער וואס comment אויף current events, אויף political current events and economic news באלד 20 יאר, again, איז עס נאך א פלאץ ווי ס'קומט אריין נייעס און דו ווייסט ווי נאך צו זוכן the original numbers and the details, not necessarily the headlines וואס זיי דא אין the papers. און דערנאך, אלס איינער וואס איז א ביסל involved in קען עס רופן activism אדער public policy, so to speak, רעד איך א סאך מיט מענטשן וואס פירן non-profits organizations, צדקה ארגאניזאציעס. So קומט אויס, ס'דא אזא שטיקל global view. א 360 view, זאל איך זאגן, in terms פון וואס טוט זיך ביי, ביי אין די economy אין אלגעמיין. און I think at this point, דארף איך זאגן at this point, שוין באלד 2 יאר וואס יעדער איינער שפירט אז עפעס, עפעס קלעבט נישט, עפעס שטימט נישט מיט די economy. פון איין זייט די economy פארט, פון איין זייט עפעס, ס'איז נישט דא עפעס גענוג געלט ביי מענטשן. וואס הייסט פון איין זייט די economy פארט? פארט ווי? וואס הייסט Oh, פארט? so וואס הייסט ער פארט? וואס מיינט פארן? פארן מיינט אז דער עולם act ווי ס'גייט גוט, ווי זאכן זענען פיין. ווען מענטשן געבן אזוי די economy, איז דא אזעלכע certain, ס'איז א buzzword, וואס האט א ביסל מער ווי א buzzword, צום ביישפיל. ווען מען רעדט פון אן economy, רעדט ער, okay, וואס טוט זיך אין די stock market? But דאס איז נישט יעדער. מען רעדט פון די economy, רעדט מען צו די עולם האט jobs אדער נישט jobs. So געווענליך אויב אין די אלגעמיינע אמעריקע, די אלגעמיינע וועלט, איז די stock market פארט און דאס פארט נאך אלץ, I mean, as in the discussion, in the job איך גיי מאכן 1.25, so מען קען נישט עכט judgen body language, just saying. market האלט זיך, שפירן מענטשן, די economy איז גוט. So, ווען ער באקומט נישט יעדע פאר טעג א נייעס, אז די company האט זיך פארמאכט, ווייל דאס איז אן issue, יענץ איז אן issue, האט ער א feeling אז די economy איז גוט. The problem איז, אז עס קען אבער אמאל זיין א situation ווי עס איז נישט דא די שרעקעדיגע ווינטן פון דרויסן, אבער עפעס קלעבט נישט, עפעס טויג נישט. א gut feeling, מען באקומט א gut feeling. עס איז, דער גייט פאר די לעצטע 2 יאר, ווי זאכן קלעבן עפעס נישט, מענטשן האבן עפעס נישט געלט אין טאש, ווי מיר געהאט אמאל, און inflation, פארלירן די value, די purchasing power. דאס איז איינע פון די זאכן that certainly איז פארגעגאנגען. און גאנץ לעצטנס איז געווארן reported, אז basically האלב די jobs, וואס איז געווען officially, וואס די government האט initially געזאגט, אז מען האט פארדינט אין 2024, was non-existent. יעצט imagine if at that time, in real time, האט מען א מער accurate analysis and understanding of the job market. וואס דו געהאט, instead of the headlines, ווי גוט די economy איז, און די guys spenden, אפילו איז נישט אזוי, וואלטן מענטשן געווען מער reserved. און דאס אז מענטשן וואלטן געווען reserved, דאס in itself וואלט אראפגעסלאוט די economy ווייטער, so די ווינט פון די economy, די reality פון די economy וואלטן זיך צוזאמגעקומען און וואס געהאט א נארמאלע recession. פרעגט איינער, און א סאך מענטשן פרעגן, okay, so דער עולם לעבט אין איינרעדעניש, וואס איז די problem? עס גייט דאך אן, זאך פארט ווייטער. So אויבן אויף, איך זע, דאס איז א גוטע question. The problem איז, אז אויב די economy איז נישט גוט, די מענטשן גראבט מען זיך א גרעסערע, גרעסערע לאך, און by the time מען קומט אן צו realizen, איז מען אין א ריזיגע debt. מער ווי זיי וואלטן געדארפט, it's going to catch up with them in somehow, some way. ערגעץ גייען זיי בלייבן שטעקן. אויב דו פירסט א business, און דו גייסט יעצט מאכן א גרויסע investment, ווייל דו מיינסט, די economy איז גוט, but then the customers קומען נישט אריין, זיי קויפן נישט, אדער זיי קומען אריין, זיי צאלן נישט געהעריג, you have a problem. דו גייסט בלייבן שטעקן דא מיט bills, אדער מיט די סחורה, and the consequences will be felt somewhere later. ווען מענטשן האלטן, אז די economy איז בעסער אדער גוט, איך האב מיר שוין אויסגעלערנט, אז שכל'דיגע זאכן, ווייל ס'קוקט אויס שכל'דיג, מיינט נישט, אז דער עולם כאפט. לאמיר נישט פארגעסן, אז יוסף האט געזאגט פאר פרעה, זיין major idea איז אוועקצולייגן food פון די 7 זאטע יארן צו די 7 הונגער יאר. Like it wasn't anything crazy, it was just simply put away. און ער געווארן משנה למלך. So. קען זיי ענדערש קויפן א car, finance א car אדער קויפן א הויז. So פון איין זייט דרייט די economy ווייטער, אבער what are you doing? די economy איז יעצט נישט א situation ווי דו קענסט אריינשפרינגען אין די הויז, ווייל די געלט וואס דו האסט אנגעבארגט, דאס זאל געשען, אדער די גרעסערע bite that you have every month מיט די חשבון, יא, ס'גוט, אבער די job, אלעס פארט גוט, what are you talking about? קען קומען די איבערמארגן, די 3 חדשים שפעטער, אדער א יאר שפעטער, און then suddenly, וואס האב איך געטון דא? און וואס געשעט איז, ultimately, the consequences קומט אן. וואס הייסט, אז ער מוז מאכן payments און האט און ער קען נישט, און ער קען נישט, און exactly, so הייבט אן צו פעלן געלט. Suddenly, די געלט וואס גייט פאר די הויז, קומט נישט אן אין די מוסד. די געלט וואס גייט אין די business, קומט נישט אן אין די grocery. דו האסט, מיר נעמען אלס example, ווי מענטשן זענען אין די brokerage business, די freight brokerage, די מענטשן וואס, די deliveries, no? Okay, trucking. Trucking. So דא, my understanding איז, אויב איך האב עס גוט ארויס, דער broker, וואס ער שטעלט צוזאם די client, וואס האט די סחורה, און דער trucker, ער דארף האבן, עס ווערט אנגערופן א bond, so to speak. אבער וואס ער טוט איז, ער orderט די service פון דער trucker. ער האפט, אז דער client וועט אים באצאלן, לאמיר זאגן, אויף א load 2000 דאלאר. ער וועט מאכן אויף דעם דארט נאך זיין, whatever percent ס'איז, און ער גייט צאלן פאר דער trucker. וואו דער trucker בעט? יא, 1700 דאלאר. פיין, so דאס קליין 1700, 2000. איך ווייס נישט, וואס די margins זענען אין Yeah, that's not the point. I'm not talking now, איך ווייס נישט, דערנאך, just give an example. So ווען דו dealst מיט דער company, וואס האט 10, אזעלכע, וואס האט 10 trucks, רעדסטו נישט פון 1700. דאס למשל ווייזט אויך די זאך, אז ער דארף זיך יעצט פארענטפערן, like, ס'איז נישט 2000, ס'איז נישט 17, because people are just gonna jump on it, like, oh, האסט געזאגט צוויי, it's just the idea. Get with the program, people. 2000 דאלאר, 17.000 און 20.000. און דו האסט multiple trips, רעדסטו מער און מער געלט. יעצט, מענטשן אין די business וועלט געבן זיך terms. דאס איז די מציאות, מענטשן געבן זיך terms. איך provide דיך service, האסט שוין באצאלן 30 טעג און 60. וואס געשעט, אויב דער client קען נישט באצאלן פאר דער broker? So דער broker האט די broker האט נישט געבעטן די client צו prepay ען די געלט, וועגן אה, איך גוט מיט אים, האט איך א גוטע business relationship, איך וועל שוין באצאלן. וואס געשעט יעצט? איז דא אזא זאך, מען דארף זיין גע cover ט. די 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 trucker קען גיין צו דיין insurance און זאגן קוק הער, ער האט מיך נישט באצאלט. יא, די broker האט דיך נישט באצאלט וועגן די client נישט באצאלט. Very good. שלאג דיך מיט אים, leave me out of it. איך deal מיט דיר. איך deal מיט דיר און leave me out of it. Okay? So, יעצט איז דא א situation ווי די number פון claims אויף די bonds איז ארויפגעגאנגען מיט א huge huge number because די סאך מענטשן וואס זענען ביזנעסער זיי order ען זאכן און זיי דארפן order ען ווייל די ביזנעס די ביזנעס וועלט גייט ווייטער און ער האט אבער נישט געהערט ער האט נישט די געלט עס צו באצאלן so everyone is squeezing everyone און מען האלט יעצט א situation די לעצטע פאר חדשים זעט מען ווי די job numbers זענען אריינגעקומען די current numbers נישט די איבערגעמאכטע פון א יאר צוריק זענען אריינגעקומען זייער שוואך. וואס מענטשן וואס זענען employed און וואס ארבעטן און זענען אין די grind. יא that's it יא that's it די numbers האסט געהאט 2 חדשים צוריק איז געווען א minus פאריגע חודש איז קוים ארויף מיט 20,000 דזשאבס איז זיך חוזק געמאכט רעדט זיך based אויף די population פון 330 40 50 מיליאן מענטשן און א huge פון דעם זענען ערוואקסענע מען דארף האבן די economy דארף צוקומען 200,000 דזשאבס א חודש just to just to keep up with the population growth, so to speak. So די GDP. יא יא exactly. So ווען די האסט דארט קוים איין חודש 20 דאס פשט איז אז די האסט יעצט א situation ווי די job market finally caught up with the rest of the economy און די question איז וואס גייט יעצט געשען? דאס איז אין אלגעמיינע וועלט, איך לאו דווקא אין אידיש. ניין, ס'איז אונזער וועלט אויך. איך אונז האבן נישט קיין Bureau of Labor Statistics געבט ארויס די numbers. אונז האבן די זעלבע issue. די זעלבע issue. די מענטש וואס ער עפנט א store, וואס עפנסט א store יעצט? האסט געזען וואס ער האט געזאגט? אז אונז האבן נישט די א organization וואס געבט ארויס די numbers, די statistics. וועגן דעם מיינט מען, איך קוק וואס ער גייט יעצט זאגן. יעדער איינער, וואס יעדער, קיינער טוט נישט גארנישט, nothing is happening, אלעס איז שלאפט, אלעס א balloon, א bubble, דער מיינט, ווייל יענער מיינט, ריב מיינט, ווייל שמשון מיינט, דאס. זען ווי דער געבן א change די זיין attitude פון גיין פון professional דעם דרויסנדיגע וועלט, דו לעבסט statistics, ביז ער גע switch ט יא חוץ, ער געגאנגען, יא, מ'וועט שוין מאכן, מ'וועט שוין טון. קוק זיין body language. Issue. דער מענטש וואס ער עפנט א store, וואס עפנסט א store יעצט? יעדער איינער, וואס יעדער, קיינער טוט נישט גארנישט, nothing is happening, אלעס איז שלאפט, אלעס א balloon, א bubble, דער מיינט, ווייל יענער מיינט, ריב מיינט, ווייל שמשון מיינט, דאס. און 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 ס'איז נישט נאר אין, at this point איז נישט נאר אין איין industry. ביי אונז, אונז האבן אנגעהויבן צו feel ן די pain, specifically אין די real estate און די construction line, because די יענע parts פון די economy has an outsized ראלע, outsized percent, outsized impact אויף אין די היימישע גאס בכלל און די חסידישע גאס בפרט. וואס הייסט דאס א outside impact? Outsized, so לאמיר זאגן אז א typical economy, real estate איז 15%, construction 8%, שיסן אויף זיין קאפ אריין, manufacturing 10, healthcare אזויפיל, ביי אונז איז עס אסאך א גרעסערע פראצענט. וואס, די construction איז א גרעסערע פראצענט? Construction, real estate, וואס דאס מיינט brokerage, insurance, subs, furnitures, אלע furniture, אלעס וואס האט א שייכות מיט די line איז איז איז. איז ביי די היימישע עולם א גרעסערע א גרעסערע פראצענט ווי אין די typical economy. So וואס געשעט? So וואס געשעט ווען די Federal Reserve איז געגאנגען אפאר יאר צוריק און געהעכערט interest rates? איז געווארן שווערער פאר מענטשן צו refinance ן loans אדער אפילו צו קויפן פרישע loans אדער אונטער צו באקומען you know construction loans, אלע זאכן איז געווארן שווערער, די numbers דארפן שטימען. So ווייניגער ווייניגער numbers האבן אנגעהויבן שטימען, מער און מער מענטשן האבן suddenly געדארפט טרעפן פרישע investors, נעמען געלט פון איין investment און אריינלייגן אין די אנדערע. Ponzi. צו you know אז א project זאל נישט גיין bust. דאס איז by the way א Ponzi. נישט עכט, נישט עכט, but. און דאס האט געהאט multiple א פילפאכיגע impact אויף די היימישע economy. פארוואס? ווייל וויבאלד מיר זענען אסאך מער exposed זאגסטו. Exposed צו די אין די real estate און די אלע derivatives פון עס, אלעס וואס פאלט ארויס פון דעם. So געבן אן example, קודם כל, אויב ווייניגער projects קומען ארויף, איז דא literally ווייניגער ביזנעס ביי אונזער עולם. ווייניגער spenders, ווייניגער. דאס איז שוין, דאס איז די נעקסטע part. So קודם האסטו literally ווייניגער דזשאבס אדער ווייניגער מענטשן, מער מענטשן וואס פארדינען ווייניגער געלט because ס'איז דא ווייניגער opportunities אין די line. ווייניגער הייזער בויען זיך. ווייניגער הייזער בויען זיך, דא ווייניגער ווייניגער renovations, ס'דא די. זעט וויאזוי זעט וויאזוי דער co-host, ער גייט אזוי ווי, of course, of course, like עס איז ווייניגער, עס איז ווייניגער, like וואס איז, one plus one equals two, like what are you saying? נאכדעם געשעט נאך א זאך, ווען די, so to speak, ווי מ'רופט עס ביי אונז, די big boys, וואס זענען אין יענע specific industry, ווען זיי זענען אין א גוטע פלאץ, אדער ס'זעט אויס אז ס'גוט אין זייערע חשבונות איז מיך נישט נוגע יעצט, וואס געשעט איז, ער host אסאך events. ס'איז נישט נאר די barbecue, ס'איז די בר מצוה איז גרעסער, און די פיין, די בר מצוה מוז מען ווייטער מאכן אין די תנאים, ווייל you need to keep up, און יעדער דארף מיינען אז דו ביסט פיין, די כ'רעד דאך נישט פון דעם. קען זען אז דא דא א מורא'דיגע פראבלעם, ווייל יעדער איינער מוז upkeep ן, but קיינער stop ט עס נישט. קיינער stop ט עס נישט. מין, כמעט קיינער, נישט זאגן יעדער. אבער די זאכן וואס מ'דארף נישט אזוי, מ'דארף נישט אזוי שטארק. א נסיעה דא, עפעס אין די זומער דארט, עפעס. There's so many ways וויאזוי די ספענדעריי אינדרויסן פון real estate. Real estate, די ערשטע זאך איז געווען די actual business. די קומען און גייען, האנדל און וואנדל, און די דזשאבס און די, פארשטייסט? דאס איז איין זאך וואס האט געכאפט א hit. די נעקסטע זאך וואס האט געכאפט א hit איז געווען די מוסדות. די איבעריגע געלט, so to speak, און האסט די party planners און מיט אלע מיני מענטשן וואס זיי הייבן אן צו ליידן פון דעם. יא. און דערנאך די דריטע זאך איז. אזוי ווי די waterfall, די top פון די waterfall הערט אויף קומען וואסער, די גאנצע waterfall האבן issues. אז מענטשן אין די industry זענען, again, האבן א outsized relevance ווען ס'קומט צו donate ן געלט פאר institutions. Healthcare, מענטשן אין healthcare זענען זענען you know גרויסע נעמען, but וואס איז די נעקסטע ביי אונז? וואס איז די typical, what's your typical פלאץ ווי די expectation איז אז מענטשן קענען באקומען. גרויסע donations אדער continuous support? אין וועלכע industry איז עס? חוץ חוץ פון ס'איז real estate. Real estate. אין real estate. It isn't oil. ס'איז medical, זענען מיר אסאך חברה זענען אין יא, אבער medical nursing homes. Fine, ס'איז healthcare. Fine. Healthcare. Healthcare, גוט. The reason פארוואס ס'איז נישט medical איז, ווייל מיט whatever, מיט צעטיילט עס ווערט א real estate זאך. זיי מאכן געלט פון די real estate, זיי מאכן נישט קיין געלט פון די healthcare. Besides פאר די meds און סיי פאר די אנדערע זאכן, but yeah. יא, אבער ס'איז נישט נישט די groceries, יא. ס'איז נישט די local pharmacy און די יא, אבער גוט, fine. יא, ס'איז נישט אונז האבן נישט די מענטשן מיט די ריזיגע retail chain stores אדער די גרויסע pharmaceutical companies אדער מיט ריזיגע oil rigs. אדער מענטשן וואס האבן די oil rigs אין די וואסערן אין די Gulf of ס'איז די line. So וואס געשען איז, Offshore they drilling. started rolling back contribution donations. יא, יעצט האבן נישט אזויפיל געלט, דארף מען cut ן די donations. So אויב so many rank and file employees ביי אונז suddenly האבן ווייניגער jobs און דערנאך איז דא ווייניגער מוסדות, דאס מיינט אפילו אז איינער ווי שמואלי אונגאר. Party planners, די גאנצע און די גאנצע, די גאנצע דאס, די גאנצע, עס איז די פארברענג, let's call it די פארברענג, די מוסדות, די איבעריג, it trickles down. ווייל ווען אז איינער ווי שמואלי איז in a better space, I'm not trying to talk about you specifically, I'm talking about your industry. רעדט פון בערי Fine, גוט, איך ווייס נישט, עס איז א sponsored event, ווייס איך וואס רעדן. So anyone, וואס געשעט איז, אויב א מענטש איז אמאל א reasonably גוטער פארדינער, און יעצט פארדינט ער ווייניגער, וואס דא ווייניגער events, די מוסד, וואס ער געקענט rely ען אויף אים, צו כאפן א פאר אראנדזש דא און דארט, האט ער שוין נישט. So the everyday ארבעטער suddenly האט ער ווייניגער jobs אדער ווייניגער revenue, ווייניגער income, ווייל ער זענען, electrician, plumbing, whatever, די אלע זאכן וואס זיי זענען. די איבעריגע events געשען נישט. און נאכדעם די גרויסע donors donate נאך נישט. און ועל כולם האסטו נאך inflation, וואס איז געווען משוגע הויך אונטער ביידן. ווי איז דא די געלט? ס'איז אייביג דא געלט. ס'גייט אוועק פון דא און ס'קומט אן דארט, ס'קומט אן דא, ס'דרייט זיך א גאנצע צייט. ער האט נישט. What? That was odd. So, but, אזוי ווי איך זאג, די גרעסטע pain פון די economy די לעצטע 2 יאר איז, אז די vibe איז עפעס נישט געווען, אז עס איז א problem, so וועגן דעם לאמיר איינזיצן. פון איין זייט איז די מציאות האט אנגעהויבן צוריקצושלעפן מענטשן. קיינער וויל נישט איינזיצן. קיינער וויל נישט זיין דער ערשטער, וואס גייט זאגן, you know what, איך מאך נישט קיין גרויסע שבע ברכות, איך מאך נישט קיין גרויסע תנאים. I'm keeping myself cool, calm and collective. מענטשן האבן נאך ווייטער גע spend ט. Nope. מענטשן זענען נאך געגאנגען ווייטער. Exactly. People stretch themselves thin, ווייל יענער טוט עס, דארף איך אויך. איך בין אמאל געווען employed ביי איינעם, און איך געדענק, אז איך האב צו א phone call לעבן מיר, basically האבן זיי געזאגט, אז יענער און יענער קומט מיר געלט, ער צאלט נישט, ער defaulted of the loan and whatever, and something is up, they're not making money. At the same time זענען זיי געפארן אין ארץ ישראל, אריינגעבן א ספר תורה, מאכן אזא גרויסע party. You got what I'm saying? Peer pressure, איך רעד, אוי, די שפירסט נישט, עס איז נישטא קיין אנגסט. עס איז נישט אנגעצויגן, די לופט איז נישט אנגעצויגן, קודם spend מען, עס וועט שוין זיין גוט מארגן. ער איז איין מינוט, וואס spend איך יעצט? און איך רעד בכלל נישט יעצט פון א personal financial, איך בין נישט קיין financial coach, איך רעד business strategist, זיצן business לייט, זיי קומען אריין, איך מיין, עס איז געווען פאריגע זומער, ווי האלט מען יעצט אין 25? עס איז געווען פאריגע זומער. איז געווען fascinating, פון פסח ביז ראש השנה, the most frequent question וואס איך האב באקומען פון מענטשן, זיי אריינקומען און ווילן וויסן, גייט עפעס פאר מיט מיין business אדער עפעס גייט פאר ביים היימישן עולם? דאס איז געווען פאריגע זומער. א גאנצע זומער, דאס איז געווען די ערשטע question people get. עס קען זיין אז ס'איז דא אין א business, but ס'איז דא א problem. יעצט, the problem איז, okay, so, ס'איז דא א פראבלעם, so, איז א חלק מענטשן, fine, אלע גוטן טאג, bye bye, איך גיי ארויס, אנדערע זאגן, oh. אויב די עולם האט נישט קיין געלט, אויב די עולם changed a little bit זייער spending decisions, נישט אינגאנצן, ווייל פון איין זייט spend מען נאך ווייטער, פון אנדערע זייט, בקיצור, ס'איז נישט aligned ווי ס'דארף זיין. Not the pullback in the economy האט נישט aligned מיט the spending. ס'איז נאך אלץ איינס נאך געלאפן פאר דאס אנדערע, אבער דעמאלטס ווען זאכן slow down a little bit, you need to take steps to be seen, to be, you know, to be heard and to be known and to improve on our service. טאקע ווייל מענטשן טראכטן א ביסל מער, וואס צו טון מיט זייער געלט. דאס איז ווי מאל, דאס איז introduction. א גאנצע היפשע ערנסטע introduction. אויב איך מעג דיך א ביסל challenge ן, אונזער געלט איז פארדארבן. עס איז נישט פארדארבן, עס איז actually, עס טוט exactly די ארבעט וואס עס דארף טון. וואס די government print עס, עס איז אזוי ווי א park, פול מיט rides, און מען דארף מענטשן זאלן ארומגיין אויף די rides. און מען דארף געבן tickets פאר די מענטשן. און אויב האלטן זיי די tickets ביי זיך און זיי גייען נישט אויף די rides, איז א פראבלעם. אלע rides בלייבן שטיין. So דארף די government print ן פרישע געלטער און דאס טוען זיי. מען רופט עס M2, די quantitative easing, דאס איז לאנגע, גרויסע, שווערע ווערטער. וואס ער מיינט עכט איז, אז זיי print ן ארויס נאך tickets פאר די עולם זיך ארומצושפילן ביי די rides. און די tickets וואס מענטשן האבן זיך אוועקגעלייגט אין טאש, אדער וואס עס ווערט אסאך ווייניגער. יא, און וויאזוי ווערט עס ווייניגער? איך געב אן example, עס ווערט ווייניגער ווערט, ווייל די מענטשן וואס האבן באקומען די פרישע tickets גייען אויפן ride, so דער מענטש האט די tickets אין טאש, פארן זאגט, די rides זענען busy, איך וויל אויך גיין אויפן ride. Cool, יעצט דארפסטו ווארטן אליין צוויי מאל די time. So דיין ticket האט פארלוירן דיין value, ווייל דארפסט ווארטן לענגער אליין, זאגט יענער, איך גיי אהיים, איך האב גארנישט פון עס. איך האב נישט געטראכט פון דעם, דאס איז איין זאך, איך טראכט פון אן אנדערע זאך, אבער די rides, די חברה וואס operate ן די rides, אדער וואס אונז קומט אריין פרישע געלטער, איין ticket גייט ער נישט גיין אויפן ride, דארף מען געבן צוויי tickets. דאס איז one way to do it. דאס מיינט, עס פארלוירן די power, דיין ticket האט שוין נישט אזוי פיל כוחות. So, מען רעדט פון די economy, און מען רעדט פון דאס, מען רעדט פון יענץ, אונזער געלט איז פארדארבן. ווי לאנג governments קענען print ן געלט, זענען מיר יעצט אין א ערנסטע פראבלעם. אזוי איז עס. דו ווייסט אז פון אנפאנג 2020, actually וואס פון אנפאנג ביידן ביז יעצט, און נישט מאל קיין 5 יאר. איך מיין so, יא, בערך די יאר, האט די געלט פארלוירן 20% פון די value. וואס מיינט 20%? דאס basically האבן 120.000 היינט צו קויפן וואס אמאל געווען 100. Pretty much that's it. עס איז גניבה, עס איז plain גניבה. און דאס איז the overall number, דאס איז the headline number. ס'דא numbers וואס זענען אסאך ערגער. So, אבער, so, איך מיין, די גרעסטע problem ביים היימישן economy, די אלגעמיינע economy בכלל, און ביים היימישן אויך, די לעצטע יאר, אפילו צוויי, איז אז די feel אויפן גאס איז נישט די זעלבע ווי די reality פון די economy. דאס מאכט, אז געוויסע מענטשן זאלן נאך spend ן ווייטער געלט. But this keeps things alive, rather we just choke everything off and have a new start. ווען דער עולם וואלט זיך איינגעצוימט, וואס זאל געשען? ווייניגער מענטשן וואלטן אנגעזעצט. ווייניגער מענטשן ווייל דו וואלסט געהאט געלט צו צאלן פאר דיין sub. וואלסט אפשר נישט גע hire ט נאכאמאל די sub. דו וואלסט געגאנגען פון 10 subs צו 8 subs, אבער דו וואלסט געהאט געלט צו צאלן די subs. וואלטן גע spend געלט אויף שטותים און עס געהאט געלט אויף זאכן ווי ס'מער מער. Right, but איך רעד פון די economy. אויב אלע רבנים שטעלן זיך צוזאמען, מאכט א גאנצע זאך, דער עולם גייט זיך איינצוימען, נישט דא קיין parties, דא קיין שבת נחמו. So obviously, ס'דא consequences. ווען דו האסט אן economy, דאס איז officially in a recession, אבער ס'דא consequences. מענטשן פארלירן jobs. און ווייניגער מענטשן האבן געלט צו טון זאכן. What I'm saying is that א חלק פון דעם איז anyway דא. מען pump ט אריין אין א קראנקע patient עפעס וואס די patient דארף basically האבן א reset. Reset דארף נישט מיינען א crash, דארף נישט מיינען א קראך, וואס דאס איז א שטיקל washout. און אינטערעסאנט איז, אזוי ווי אז דאס די איז dialysis. לענגער ווי איך האב געמיינט, אז עס קען זיין. די joke גייט שוין at least 2 יאר. וועלכע joke, פון print ן געלט? ניין, print געלט גייט שוין, דאן איז די Federal Reserve at least, און דא רעד איך שוין דעם נאך די gold standard און אזוי. דאס אז מ'איז נישט דא און נישט דארט, מ'איז נישט צום שלינגען, נישט צום שפייען מיט די economy. It's like, מען spend גענוג, אז זאכן זאלן זיך דרייען, אבער מען spend נישט גענוג צו קענען זיין א געזונטע economy. And it leaves a lot of people disappointed. ווען מענטשן שפירן, אז יעדער איינער פארט און יעדער איינער טוט און יעדער איינער קויפט, ווילסטו אויך. יעדער איינער טוט דאס, ווילסטו אויך. ווייל יעדער איינער וויל אריינ fit ן. מען גייט צוריק צו די זעלבע זאך. It's all about fitting in. דיין brain זאגט דיר, דו fit סט נישט in, מיינט עס, אז דו ביסט נישט גוט. Then somehow you need to come up with money that you don't have, that doesn't exist. Therefore גייסטו צו די credit card. און נאכדעם קענסטו נישט באצאלן. יא, און נאכדעם די interest הויך, whether עס איז די credit card, whether עס איז דו מאכסט decisions צו spend ן אויף איין פלאץ versus די אנדערע, so איינער ליידט די גאנצע צייט. ווער, zoom אריין ווער, פון וועם בארגט מען? יעדער איינער בארגט. So credit is, consumer credit it's still quite easy to come by. So נישט, so די banks זענען נישט, מורא'דיג שטרענג as of yet. So, אסאך מענטשן בארגן געלט אויף credit cards מער, ווי זיי האבן געהאט א יאר צוויי צוריק. פארוואס? ווייל זיי מוזן האבן מער Also, ער יעצט. דארף די עקסטערע 50, 100, 150. ווייל מען גע print עקסטער 20% ניין, איך רעד יעצט פון דעם. ניין. ס'איז נישט about the, ווייל מען גע print מער, איז עס אויך א גרעסערע סימן, אז דו זאלסט דיך בארואיגן. But ער דארף האבן מער, because זיין lifestyle איז מער. ער מוז אריינגעבן דעם ספר תורה, ער מוז פארן אויף ארץ ישראל, ער מוז פארן צו Europe trip, ער מוז מאכן א שיינע תנאים. איך רעד יעצט inflation יעצט. איך רעד ניין. יעצט צום פאקט, אז he's trying to keep up. דאס איז איין וועג. He's keeping up with his lifestyle. His lifestyle became all of a sudden skyrocket because ס'געהאט 2 יאר מיט גוטע business. נאכדעם זענען דא, if you look at the overall, איך מיין היינט איז the outstanding, וואס מענטשן האבן ביי vendors, anecdotally, at least, איך האב נישט קיין statistic אויף עס, but anecdotally, based אויף וואס ס'זעט מיר אויס ארום און ארום, איז די היינט, the outstanding איז היינט ערגער ווי ס'איז געווען 2 יאר צוריק. און די part איז נישט healthy פאר די economy. By the way, the most נישט צאלן credit cards, I think we're at the highest ever, און אויך האט הייזער. נישט צאלן mortgages, by the way. אזוי האב איך געזען ערגעץ. איינער ליידט ערגעץ. איינער ליידט ערגעץ. So די גאנצע צייט א צווייטער, ס'דרייט זיך איינמאל איז יא, גייט, אבער fine, אבער ווען ס'פארט אויף a certain steadiness, then fine, דאס איז, די עולם פארט אויף 30, 60, 90 days, און דאס איז די cap פון וויפיל מען קען זיך אנבארגן. But וואס געשעט אבער איז, וואס געשעט אבער אויב די, ס'דרייט זיך שטאטער, און ס'איז לענגער, און ס'דא, מען הייבט אן צו, זאכן ווערן פארלוירן. זאכן פארלוירן. ער האט געמיינט, ער גייט באקומען געלט און ער גייט קויפן דאס און גייט טון יענץ, און ער איז געגאנגען, ער רעגט זיך מיט יענעם און דאס. So suddenly שותפים רייסן זיך ביי די קעפ, חברים ווערן שונאים, מען וואונדערט זיך וואס איז געשען. פארשטייסט? Businesses פארמאכן זיך, אדער business בלייבט אפן און מען זעט, אז things don't happen. און אז גארנישט גייט נישט פאר דארט. It doesn't mean אז עס איז א crisis. אז עס איז א crash, דאס מיין איך צו זאגן. But עס איז א challenging economy, and I think that Basically, וואס ער זאגט דא איז, אז מען זאל זיך אויפוועקן. מען זאל זיך אויפוועקן. די מענטשן, וואס מאכן, זאלן אוועקלייגן. לעב נישט אזוי lifestyle ish. Calm it down. Chillax. You know? ווילאנג מיר גייט שוין קיין full so פארן צוזאמען, די צוויי, די feeling פון די economy און די עכטע economy זאל ביידע זיין צוזאמען און זיין for a while, און מענטשן זאלן טון זאכן accordingly, I think גייסטו האבן the constant economy ווי דו האסט די לעצטע 2 יאר. פארוואס איז עס טאקע אזוי? פארוואס איז עס נישט aligned? ווייל די government מוז האלטן אין איין זאגן פאלשע זאכן צו keep ן. ווייל, so ס'איז נישט ער איז נאר busy, Shmili איז נאר busy, inflation זייער, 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 און Yossi try ט צו זאגן א גאנצע צייט, ניין, קוק אין דיין אייגענע טעלער. There is something wrong here. יא, האסט דו א גרויסע economy, דער גרו די די אינדרויסנדיגע, ווייל קוק אין דיין טעלער און ער try ט א גאנצע צייט צו גיין די אנדערע וועג. נישט aligned, ווייל די numbers, די נייעס, די headlines, וואס געווענליך, וואס דאס איז די גרעסטע טרייבקראפט פון די feelings פון consumers, און די וועג וויאזוי consumers פילן, spend מען, דאס איז נישט געווען, whether עס איז dishonest, whether the data is flawed, און ווען די רעגירונג collect די data וואס איז עפעס נישט, וואס עס שטימט נישט, mislead עס די public, און זיי behave ן א certain וועג אין די economy. עס איז אלעס by design, זיי ווייסן וואס זיי טוען. ס'איז דא any specific industry וואס דו זעסט אין די יעצטיגע economy ווי דאס איז? איך רעד אין די היימישע וועלט, וואס דו זעסט וואס איז יא successful יעצט? דאס איז איינער וויל אנהייבן א business? נישט אויב איינער וויל אנהייבן, איך בין סתם נייגעריג צו אסאך מאל דא אין יא ביי COVID איז געווען אסאך מענטשן האבן אויסגע figure ט אז מ'קען מאכן געלט פון COVID testing, יא? אין יעדע situation אייביג דא די חברה וואס דעמאלטס גייען זיי מאכן די געלט, איך בין נייגעריג צו דו האסט געזען. יא וואס זענען יעצט די opportunities? אייביג דא עפעס, וואס זענען יעצט? קודם כל דאס, but ס'דא יעדער איינער איז א עצה געבער, יעדער איינער פארשטייט, יעדער איינער טוט יא, קיינער טוט גארנישט, יעדער איינער זאגט יענעם וואס צו טון, ס'קען זיין א שטיקל זאך וואס יענער, כ'ווייס נישט צו, I'm not sure ווי גרויס דאס איז so to speak, אבער distressed properties, distressed investments, ס'דא זייער אסאך projects וואס די investors זענען זענען גוט אנגעזעצט, און you know, properties properties אין auction, properties פארנאכלעסיגט, דארטן איז דא ווי מ'זאגט מ'קען באקומען cents אויפן דאלער, but מ'דארף זיין well capitalized דאס צו טון, כ'ווייס נישט ווער ס'איז און ווער ס'איז נישט. ס'איז נאך אלץ real estate. יא. Right. Tax liens מסתם אזעלכע זאכן. יא, but אז דו קויפסט די property און דו האסט אוועקגעלייגט געלט, meaning דו האסט, איך האב נעכטן געהאט א conversation מיט איינעם וועגן דעם, וועגן אוועקלייגן געלט אין certain זאכן. איך האב גערעדט פון decisions, האב איך אים געזאגט, ווען איינער לייגט אוועק געלט פאר 5 יאר, ס'איז נישט נאר די act of אוועקלייגן געלט, ס'איז אויך די muscle אין דיין קאפ, certain grinds, רעדלעך אין דיין קאפ, וואס גייט אנהייבן spin ען, וואו דו גייסט טראכטן differently אין 5 יאר ארום, ווייל דו האסט אוועקגעלייגט געלט. פאר די זאכן, וואו דו דארפסט זאגן ניין. So אזא מענטש, וואס האט אוועקגעלייגט געלט און קויפט א penny on the dollar real estate, האט א גרעסערע chance צו survive ן. Because ער איז שוין אויף א different וועג פון spin ען the brain. איך קען נישט באצאלן און די government נעמט צו די הויז. איך ווייס נישט אין ניו יארק דא liens. איך ווייס נישט ווי דאס ארבעט. But אפילו אין די רעדסט וועגן ביי COVID איז געווען דאס און דאס. I think די hype איז אייביג מער ווי די זאכן זענען. דאס איז מיין וועג, יענער האט געמאכט דאס שוין, דאס איז געלט, easy does it. די יעדן דאס ער ווארט אז די body language האט זיך גע change ט ווען ער גערעדט פון חסידים, יעדער האט געמאכט געלט. דאס איז א חסידישע זאך, יא. But אפילו אין די רעדסט וועגן ביי COVID איז געווען דאס און דאס. I think די hype איז אייביג מער ווי די זאכן זענען. Professional? דאס איז מיין וועג, יענער האט געמאכט דאס שוין, דאס איז געלט, easy does it. יעדן טאג, יעדן טאג מענטש, I think you just gotta, you just, איך קען נישט, דאס איז א cliché, וואס יעדער איינער זאגט, you just gotta do what you love and you wouldn't work a day in your life. יא, דו דארפסט האבן א certain געשמאק אין א certain arena and figure out אין די arena. א מזל, א מזל, מען געט פאר די education פאר קינדער צו געוואר ווערן, וואס זיי האבן ליב צו טון. דאס איז just a plus. וואס צו טון, because דארפסט האלטן busy, דאן דארף מען דארף זיין אן הענע מגיע קאפוי. און אז דו ביסט אביסל האסט אביסל עקסטערע סייעתא דשמיא און דו האסט איבעריגע געלט פון דעם, און דערנאך דו ביסט responsible וועג דו spend סט, קענסטו אפשר, stash ן bitcoins און, you know. Charlie Kirk האט גע love ט וואס ער טוט, און פון דאס איז געווען זיין income, און וואס האט אים עס געברענגט? Wow. מען דארף אלץ האבן אביסל. ער האט געברענגט איין מענטש. Oh, this episode was filmed on Charlie Kirk's assassination. I see. Perspective, וואס, וואס טוסטו מיט די לעבן? What are you accomplishing? What are you chasing for what? וואס לויפסטו נאך in terms פון געלט און success? און in the meantime געסטו אויף וואס? Like, ביסט busy לויפן פון די 20 ביז די 40. So you give up on family time און דיין אייגענע צייט און משפחה און קרובים און events און שמחות. ווייל ביי 40, ווען דו גייסט זיין גרויס successful, לאמיך הערן, וואס גייסטו דעמאלטס טון? איך קען נישט גיין אזוי וועגן די peace דא. לאמיך הערן. דעמאלטס גייט מען קיין גאנצע family שמחות, מיט So, איך האף דיר מאל געזאגט, קענסט גיין צו family שמחות יעצט. יעצט יא. ווען דו ביסט 40 און דו האסט ignore ט דיין family פון די 20 ביז די 40, וויל, גייט דיך יעצט די family ignore ן, ווייל מען קען דיך נישט. אזוי ווי מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן, א קינד קומט אריין צו מאמי אין די kitchen, שבת, מאמי, דער גאסט האט מיר געגעבן א פאטש. די מאמע טראכט, אונז האבן נישט קיין guest. זאגט פאר די קינד, ווייז מיך, דער גאסט אין די front פון די טיש. Okay. זיך מאכן געלט פאר שפעטער. פאר ווען שפעטער? ווען ביי די שפעטער, 40 זאל קענען דעמאלטס גיין צו די family שמחה. קענסט דאך אבער די פארפאסט שמחה 20 יאר. Ja. דאס איז די פרייז וואס מען דארף באצאלן. מען דארף נישט באצאלן, ווייל דו האסט דאך 20 יאר, די 20 יאר that you're missing out. אלזא אלע יארן וואס אויב א מענטש איז זוכה אז ער האט קינדער, די קינדער אנטוויקלען זיך, די relationship צווישן א טאטע און א קינד ביי די געבורט, און א קינד ביי די יאר, און 2 יאר, און 3 יאר, 4 יאר, 5 יאר, especially אנקומען אין קען מען נישט צוריקנעמען. מען קען נישט צוריקנעמען דאס. ווען דיין קינד איז 5, 3, 2, 6, 10. Precious years, man. די Precious. קינד, אונטער אנדערע קינדער, it's totally different. So, 18, 18, 18 זומערס. 18 זומערס. That's all וואס א מענטש האט מיט א בחור אין דער היים. 19. און ס'איז einfach נישט די גאנצע 18, 19, וואס דו ישיבה גדולה, so די און ביז די 4 ווייסטו דאך נישט, וואס ביז So, די נישט, ס'איז נישט די קינד פארשטייט, די פארשטייסט דאך אבער. אהא, דאס די פארשטייסט דאך. די פארשטייסט דאך. And then, נאכדעם האסטו די ישיבה גדולה, מען פארט אוועק, און נאכדעם דאס, דא גייט מען צו די שווער, דא צו די שוויגער, און מען קומט, און מען גייט, און מען גייט, און מען קומט, and then. It's over. So זאגסטו, דו האסט 20 יאר, אדער יעצט, וואו דו קענסט spend ן, דיינע קינדער וואקסן אויף, אדער ווען דיינע קינדער זענען שוין 20. ס'איז sad אז adults דארפן דאס, מען דארף דאס דורכרעדן אפילו. מען זאל עס דורכרעדן. אז the development פון א child איז משוגע important, אז ס'דא א טאטע און א מאמע figure. אין מען קוקט עס אזוי און וואס הייסט? דאס וואס א קינד דארף, איז א טאטע figure. מאך ווייניגער געלט, זיי נישט cool פאר דיינע friends, מאך נישט קיין שיינע שמחה, זיי נישט קיין so-called שיינע family, נעם care פון דיינע קינדער. יאר, ווען דו ביסט שוין 40, איז יעצט, יעצט איז ניין, וויכטיג. So the ווארט איז life is now. That's the ווארט. Life is now. It keeps on happening. עס איז אליין וואס איז, it's almost like, oh, yes. איז אויך 40 יאר, 20, 30 יאר וואס דו hustle סט און דו ארבעטסט, right? און דו ignore so-called דיין family. וואס מיינסטו גייט זיך change ן ביז 40? ביי 40 גייסטו זאגן, okay, יעצט קינדער קום. דיין קינד איז שוין יעצט 20, דיין קינד care ט נישט פאר דיר anymore. האסט נישט developed גארנישט. זאג דאס again. יא, עס איז. עס איז. Life is now. Yes, that's it. דאס איז יעצט. און וואס איז יעצט? עס איז וואס איז. So, איך האב פונקט לעצטנס געטראכט אן אינטערעסאנטע number, און איך זאג עס פאר מענטשן, they are surprised. The average מענטש לעבט נישט מער ווי 4,000 וואכן. דאס איז the average lifetime פון א מענטש. So, אזוי ווי איך האב געזען, אז איינער זאגט, אז מען לעבט 70, around 75 זומערס, 75 ווינטערס, 75 falls. That's it. 4,000 וואכן. 4,000 וואכן איז בערך 76,5 יאר. דאס איז the average. דאס מיינט צו זאגן, אז דו האלב פון די population קומט נישט אן אהין, די איבעריגע האלב קומט אן איבער דעם. 4,000 וואכן. דאס איז עס. 4,000 שבתים. וואס אזוי ווי דו זאגסט, א חלק פון דעם ווייסט דערפון נישט, ווייל דאס איז זייער קליין. That's it וואס איז דא. 4,000 וואכן. און דו נעמסט איינעם ווי, any מענטש וואס דו טראכסט, וואס קומט נישט אן ביז אהין. ס'איז נישט קיין 4,000. דאס איז ווייניגער. That's it וואס איז דא. So מיינט עס, וועם זאל מען נישט ארבעטן? ניין, obviously, אז די וועלט איז באשאפן, אז ס'פירט זיך, מען דארף ארבעטן. The point is, you need to keep perspective. And the value פון keeping the perspective is, אז אין business itself ווערסטו נישט אזוי שטארק אנגעדרייט אויב זאכן ארבעטן זיך נישט אויס. Meaning, איך וויל גיין ווייטער, ווערסט נישט אזוי frustrated אז ס'ארבעט זיך נישט אויס, און דאס in itself קען דיך ברענגען success. און דו האסט א מורא'דיגע pressure, אז עפעס זאל געשען, ווייל דו ביסט עפעס א chase, וואס קיינער chase ט דיך נישט, there's nothing going on, like, אבער דו ביסט צוקאכט. האסט developed דיין אייגענע chase. זייער צעווילדעוועט און צעהיצט, and this in itself works against you. Can work against you. Statistically, it works against you. Ja. Is the law? איך וועל דיר געבן אן example. דו גייסט אריין אין kitchen און דו ווילסט, אז די חלה זאל שוין ווערן פארטיג, וואס באקט זיך אין אויוון, יא? און דו גייסט שטיין דארט און עפענען די oven 10 מאל. גייט עס נעמען לענגער אדער גייט עס געשען שנעלער? וואס זאגסטו? איך האב אן ענטפער. דו ווייסט, וואס דער ענטפער איז? ס'גייט נעמען לענגער, אבער Correct. So, let's say, ווען דו ביסט, ווען דו ביסט אין דער arena, איינער וואס איז א fundraiser, ער דארף raise ן געלט פאר א מוסד, יא. און דו דארפסט reach ן יענער מענטש, דו ביסט נישט א fundraiser, דו ביסט א salesman, and you need to reach a certain מענטש in the company. דו גייסט אים שטיין אויפן קאפ. וואס גייט געשען איז, יעדע מאל דו שטייסט אים אויפן קאפ, גייט נעמען לענגער פאר דיר אנצוקומען צו אים. ווייל ער זאגט, איין מינוט, איין מינוט. So, דו האסט מיין number יעצט, און דו האסט פארשטאנען, דו האסט יעצט decided, איך גיי זיין דיין client, הייסט עס, איך גיי זיין דיין donor, אדער איך דארף יעצט ערלעדיגן, און איך האב דאך געזאגט, מענטשן קומען צו מיר פאר public affairs, דער relate צו government אויך, און די policy זאכן קומט צו מיר אזוי, ah, Yossi, so איינער דיך יעצט, שטייט, so איינער, ha, די cash checks, און איך דארף יעצט לאדן. Easy דאס, it's good. My life was perfectly fine without you getting on my case now. So, און די ווי מער דו push, ווייל דו האסט pressure, ווייל יענער האט pressure, און דו דארפסט עפעס prove ן, ווייניגער געדולד האט ער. נישט נאר דאס, ווי מער pressure דו לייגסט אויף אים, אלץ מער אנגעוויזן אויף אים איז how you come across. און וואס געשעט איז, subconsciously and psychologically, ער טראכט, איין מינוט, איך קען נישט נעמען אויף מיר אזא גרויסע אחריות. לאז, הענג דיך נישט אן אויף מיך. עס איז נישט נאר רודף מיך נישט און פיר נישט מיין schedule, איך האב אנדערע זאכן. דאס איז די priority, דאס איז די ערשטע struggle. דאס איז די ערשטע problem וואס דו האסט. די אנדערע problem איז, אז אויב דו choke סט יענעם down, טראכט ער, דו דארפסט פון אים צו פיל, ער גייט יעצט דארפן ארבעטן פאר דיר צו פיל, האט ער שוין ווייטער נישט קיין נערוון. So you're again working against you. יעצט, איינע פון די reasons פארוואס דאס געשעט, איז because דו האסט א פאלשע, ס'דארף געשען, וואס טרייבט דיך? נא, זאג מאל געשעט עס, בכלל נישט פון דעם, עס קען געשען, ווען א מענטש איז tight אין טאש, און דאן לאמיר זאגן, דער salesman ווערט ווערט אזא קליינע wage און ער און יא, whatever וואס איז, האט ער potentially א pressure וואס איז related צו געלט, in terms of double צום bill, so גארנישט מיט די נארישקייט פון לאזן life running away from you. So again, he's negotiating against himself. And I think if people have perspective, איך קען זיך, האב איך געזאגט פאריגעס מאל, איך בין דא געווען. Most of the time, ווען מענטשן ווילן האבן א meeting, איך האב meetings available, קומט אריין, מען רעדט זיך דורך. איך try נישט אנהייבן פאר 11 אין דער פרי, און נישט אנהייבן שפעטער ווי 3. ס'איז נישט ווייל נאך 4 האב איך נישט זאכן, ס'איז ווייל in late afternoon into evening, I want to be around. נאכדעם, וואס איז שוין מער אין דער נאכט אריין, אזוי ווי יעצט, I can be available. איך try נישט אום קיין meetings דעמאלטס, ווייל דעמאלטס איז מען שוין wiped out. מען דארף קענען אויסהערן מענטשן געהעריג, און ס'איז נישט יענער שוין אויך געמוטשעט, ס'איז נישט אינטערעסאנט פאר קיינעם. אבער the point is, no, I'm not available for you פון 10 אין דער פרי און ביז 6 נאכמיטאג. ניין, איך בין נישט. דאס איז די שעות. וואס איך רעד א one off, איך רעד נישט א ongoing client וואס נעמט די זאכן change זיך און דעמאלטס מ'קען בעסער communicate ן בכלל. So one off meeting, דאס איז עס. איך דארף קענען operate ן צופרי, איך דארף האבן די מודה אני, די קאווע, די לערנען, די בית מדרש, family ארום, און יעצט בין איך גרייט צו ארבעטן. מ'דארף קענען לעבן חוץ פון די ארבעט. דאס זאג איך, יא, מענטשן זאגן אייביג די life, דאס איז נאך א זאך וואס דאס גייט יעצט גיין אויף די אנדערע extreme, די life work balance. Work איז part פון life, איך פארשטיי נישט די רעדע, וואס מיינט די life work balance? Work איז part פון life. שוין ליב שטייט נישט וואס דאס איז. איך פארשטיי יא, ווען ער זאגט life רעדט ער פון spend ן quality time, און work מיינט ער ווען דו גייסט ארבעטן ברענגען פרנסה. ס'איז funny אבער אויך אז מען פרעגט איינעם, אה, וואס טוסטו? און די ערשטע זאך וואס ער גייט זאגן, איך בין א plumber, איך בין א singer, איך בין א electrician. Technically ביסטו נישט קיין singer. דו זינגסט, but דו טוסט אנדערע זאכן אויך. But היינט identify ט מען מיט וואס מען טוט ארבעט-wise. Like work, דאס איך טו יעצט איז part פון די ארבעט, I just love it. ווען דו גייסט צו א חתונה איז עס נישט קיין געשמאק? ס'איז part, יא, I love יא, יעצט וועסטו זאגן, ס'איז אבער דא אנדערע חלקים אין דיין לעבן. דו דארפסט פארן מוצאי שבת, דארפסט ארויס פארן צו, צו, ווי ביסטו, ווי ביסטו געפלויגן אפאר וואכן צוריק? Belgium? Belgium, נו. יא, so אוודאי די אנדערע חלק פון דיין לעבן so to speak שפירט אביסל ווי ס'איז, כ'האב עס געלאזט אינדערהיים, כ'האב עס געלאזט אין אמעריקע. Okay, אבער די ארבעט איז part פון די לעבן, דאס איז part פון, דו גייסט ארויס, מענטשן זעען זיך, מענטשן טרעפן דיך. דו ביסט אייביג נייגעריג צו שמייכלען צו יעדעם איינעם? ניין. But אינדערהיים ביסטו אויך נישט אייביג perfect אין די mood צו זיין א parent און א spouse וואס דו דארפסט זיין. That's part of life. און ווען א מענטש קוקט אן work אלס part פון לעבן, דען ווערט די ארבעט געשמאקער, און again it increases the chance of success. און איין וועג פון אז די work קען ווערן part פון די לעבן איז די זעלבע זאך. You're not chasing something that's not there, you just work ווייל מ'דארף ארבעטן. And you trying to work on a line וואס דו ביסט צוגעצויגן צו דעם. ווען מענטשן קומען אריין און זאגן איך וויל עפענען א ביזנעס, ערשט א פרעג וואס קען מען, יא די ביזנעס קען מען מאכן געלט, ס'איז נישט אינטערעסאנט, מ'קען מאכן געלט, רוב מאכן נישט קיין געלט און דו דארפסט אריינלייגן הונדערטער טויזנטער דאללערס, און אפילו אזוי גייסטו נישט אנקומען אהין, so דיין motivator צו מאכן געלט איז נישט אינטערעסאנט, זאג מיר פארוואס דו ווילסט עפענען די ביזנעס, and if you can't identify it, you most probably going to fail, fail רעד איך נישט אין וויפיל געלט גייסטו אדער נישט מאכן, fail אין life אין די context of work, so work life balance, ס'עפעס. ס'איז אלעס איין, ס'איז איין געשמאקע זאך. I like that, I like that. כ'האב ליב די, כ'האב ליב די twist. Okay. ס'דארף נישט זיין אזוי, נישט פאר יעדעם איז עס אבער אזוי. דארף זיין lucky. So פאר דעם איך בין דא, מעורר צו זיין דעם עולם, צו אנהייבן צו נוצן, אריינכאפן די 4000 וואכן. You know, that's why I'm here. איז אזוי שאד ווען מען געט אזא boil down זאכן, 4000 וואכן, 75 summers, 75 זומערס, 75 סוכות, you know? Live life, זאגסטו. And again, from the 75, like he said, ביסט צו יונג, געדענקסט נישט, ביסט צו אלט. נישט אז מ'איז נישט responsible, ס'מיינט נישט that you don't go an extra step for your client, ס'מיינט נישט אז דו דארפסט נישט אמאל prioritize ן זאכן, ס'מיינט נישט אז דו ביסט אייביג אין א perfect mood, דאס איז בכלל נישט די point. יא, exactly. ער רעדט גוט. Take things as it comes און לעב דיר דיין life. יא. פאר אונז גיימער ווייטער, קענסטו זיין א גליקליכע געווינער פון deals און צום שלוס אז איך בין דער געווינער. אזוי מען מיינט די economy. So ווי זעסטו די economy גיין ווייטער? לאמיר זאגן ס'גייט זיך נישט align ען די וועג וויאזוי מען מיינט די economy גייט און די וועג וויאזוי מען spend ט. ווי העט דאס? וועלכע direction גיימער דא? וואס גייט געשען? Big picture, big picture איז שווער צו זאגן זאכן ווייל ס'גייט אזוי, אויב אויב מאכט מען א שטיקל prediction איז אזוי, אויב שטעלט זיך ארויס שפעטער אז די prediction איז וואס ס'איז, יא יעדער איינער האט עס געזאגט, איז דאך נישט נישט קיין גרויסע חכם. נישט קיין גרויסע חכם. אויב איז די prediction נישט וואס דו האסט געזאגט, שרייט ער דיך נאך אין די גאסן אז דו האסט געזאגט אזוי און אזוי און דו האסט נישט געזאגט אזוי און אזוי און ער האלט עס קעגן דיר, so it's a no win situation, כ'האב גארנישט פון predict ן. אבער יעדער מענטש פאר זיך, אין terms פון פאר זיך, וויאזוי א מענטש דארף קענען טון די השתדלות זיך ארויסצוקריכן פון די פון די זומפ, אין די ביזנעס דארף ער מאכן decisions. אין terms פון hire ן מענטשן, fire ן מענטשן, יא געבן bonuses, you know, change ן די IT, you know, improve ן די פראדוקט, improve ן די service, be good at what you do, you know, עס דארפסט נישט אריינברענגען נייע products, דאס I think איז actually most of the time a disaster, אויב דיין ביזנעס פארט א certain וועג פאר א לענגערע צייט, improve וואס דו טוסט, מאך עס גרינגער, מאך גרינגער פאר מענטשן דיך צו טרעפן, לאז דיך הערן אז דו ביסט דא, you know, be be, adjust דיך צו זייערע needs a little bit אין א וועג וואס ארבעט פאר דיר. But איך פיל אז אויב print מען ארויס די געלט out of thin air, אזוי ווי איך לויף אויף א treadmill, און איך קען קיינמאל נישט נאכיאגן ווייל ווי מער געלט איך מאך דארף איך צאלן מער געלט אין און איך taxes. נאכאמאל דאס איז clearly דאס איז clearly געשען די לעצטע פאר יאר ס'נישט דא וואס צו רעדן, די חלק ווי דו רעדסט יעצט איז א ס'איז א ס'איז מענטשן מ'פילט מ'פילט ווי די געלט. But דאס איז א אנדערע טענה, דאס איז א אנדערע angle, he he is not speaking on that angle. גייט ארויס פון טאש. ס'רעגנט ס'רעגנט ארויס, ס'איז גארנישט, it's like. אזוי ווי מ'save ט די געלט אין א bucket וואס האט א לאך און ס'רינט ארויס א גאנצן צייט. So ביז 2009. So דארף מען מאכן זיכער אז די געלט וואס בלייבט יא אין די bucket לייגסטו אריין אין א אנדערע bucket וואס האט נישט לעכער. נישט spend ן אויף שטותים וואס מען דארף נישט. זענען מיר געווען stuck אין די system. There you go. פראבלעם איז איך מיין מ'איז נאכאלץ stuck אפילו ס'דא היינט Bitcoin פון 2009. ווייל די עולם איז זיך כ'מיין ס'איז 2008, כ'מיין די פראטאקאל איז שוין געווארן 08, ניין? ניין, ער האט עס, ער האט ארויסגעשטעלט דעם white paper אין October of 2008, ער האט אנגעהויבן mine ען די ערשטע, די ערשטע block האט ער גע mine ט אין January of 2009. יא. די cryptography, whatever, די blockchain technology איז שוין געווארן געשריבן אין 91. So, so אפילו אזא זאך ווי דעם, יא. מען רעדט מען רעדט פון Bitcoin און דו האסט נישט ליב crypto overall, דו זאגסט Bitcoin דאס איז די זאך און נישט נישט Bitcoin overall ווייל מענטשן פארשטייען נישט הערן אהין, fine. Crypto איז א casino. Fine, איך בין מסכים. גוט. אין די אלע יארן, לאמיר נעמען די לעצטע 5 יאר, ווייל ביז 5 יאר צוריק איז אביסל שווערער צו פארשטיין אז מען דארף האלטן אויג אויף you know Bitcoin, ס'איז געווארן גרינגער די לעצטע 5 יאר. As it's gaining adoption. Correct, איך בין דאס מסכים. בין איך מסביר. ווען איינער נאך מיך יעצט, 5 יאר אלעס צוריק, גוט. זאג מיר Bitcoin וואס ס'מיינט, זאג איך אים, by the time איך וועל דערקענען פונקטליך מסביר זיין Bitcoin, it's gonna be way too late. ניין, אבער איך זאג עפעס אנדערש. דו זאגסט fine, so Bitcoin האט א Bitcoin האט א certain value, fine. So walk me through וואס איז געדארפט געשען. אין 2016, ווען אבאמא נאך געווען פרעזידענט, האסטו געדארפט אנקויפן מיט Bitcoin, וואס איז געגאנגען ארויף, אראפ, אהער און אהין, דאס איז קיין אהנונג. און דו האסט געדארפט וויסן, אז אין 5 יאר ארום גייט עס זיין ווערט מער, און נאך אין 10 יאר ארום גייט עס זיין absurdly מער. So יעצט, ווען די פרייזן פון הייזער און אלעס איז ארויפגעגאנגען אסאך, וואס די government print, דארף איך יעצט טון וואס? דארף איך פארקויפן א Bitcoin און האבן די cash אין מיין account צו גיין זיין part פון די economy. איך ביסט א חכם לאחר המעשה. יעצט דיסמאל זאגסט נאך לאחר המעשה, די מעשה איז still developing. I'm with you. אבער ווען especially אז The question is ווי Bitcoin גייט אנקומען. ס'דא estimates אז א coin וועט אנקומען צו 13 million. Because ס'נאר דא 21 million. So. ווי דיר, וואו דו האלטסט אז, you know, ווי רופסט דאס stacken, נישט stashen, stacken. Stacken, יא, stacken, stacken, Satoshi, sats, Satoshis. Satoshis, יא, עפעס, עפעס buzzwords קען איך. יא, ווען, יאסי איז אין מיינע contacts, אלע מיינע contacts, נישט אלע, זייער א גרויסע חלק, באקומען כסדר לאנגע voice notes. יא, אבער- יא, ביסט privy. יא, זיי באקומען מיינע messages. ס'איז טאקע אזוי, ס'איז זייער אינטערעסאנט. יא. גראדע מיין מיין opinion אויף די זאך האט זיך גע changed אביסל, ווען איך האב מיך פארהערט מיט אים, ער האט זיך פארהערט מיט מיר, און און ער האט געזאגט א גוטע point, ער האט נישט קיין צייט זיך צו ווערן מיט יעדעם, איך האלט זאלסט עס נישט טון, ווייל עס איז די זעלבע זאך דא. ווייל אזוי ווי מיט די מאכסט א prediction, עס איז גוט, יא, חכם, יא, אבער, עס ווערט גיין אזוי פיל האט ער געזאגט, און נון גייט עס אראפ, נו, שמעלי, נו, נו, האסט געזען, דאס איז גוט, דאס איז אינטערעסאנט. דאס changed ער אויך זיין tune, ווען מען רעדט פון חסידים. So funny, איז שוין די דריטע מאל אין די שמועס. יעדער איין לעבן זיין לעבן, א גוטן פורים. איך מיין, איך דארף האלטן מיין הענט דא אזוי, ס'איז עפעס זייער tight דא. But די וועג, די וועג וויאזוי דו האסט געפרעגט די קשיא פריער. יא, so, ניין, איך האב נאך נישט, לאמיך land the plane, ווי מיין דוד לעווענשטיין זאגט. Ah, So land in the your plane. world וואלט איך געדארפט אין 2015, 16, 17, 18, 19 און 20 stacken, יא, אין האבן. At which point וואלט איך, דו זאגסט, פארקויפן נישט. וויאזוי ס'ארבעט איז. Excuse me. אה, דו וואלסט שוין אוועקגעלייגט דעמאלטס, און דו וואלסט שוין געזען, די, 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 נו, Bitcoin ארויפגיין אין פרייז, און אראפגיין אין פרייז, און טון די אלע movements, וואלסטו געווארן סאך מער שטערקער אין דיין קאפ, וואלסט געווען א different human. אזוי ווי איינער גייט אין gym. ווען מען ארבעט זיך אויס אין gym א יאר צייט, יעדן טאג consistently, פאנגט מען אן טראכטן אנדערש. איז מען אנדערש. מען מער געזונטער, מען איז מער נערוון, מען האט מער געדולד, מען איז healthier. פארקויף קיינמאל נישט אבער. Bitcoins. איך רעד דיך יעצט אבער, דו רעדסט יעצט פון adoption, יא, דאס איז איך רעד דיך יעצט אויף די problem, אז געלט פארלירט די value. די 20% איז across the board. אין specific industry זאכן קאסטן maybe 20% היינט ווי 5 יאר צוריק. וויאזוי דארף איך דאס באצאלן? Generate נאך income, די אזוי ווי דו זאגסט, מען לויפט א treadmill און מען יאגט נישט נאך, מען לייגט אריין געלט אין דעם, fine. פארקויפן איינער, וואס וואלט אריינגעלייגט 5 יאר צוריק Bitcoin, אין Bitcoin, וואלט אוועקגעלייגט אין אנדערע פלעצער אויך. עס איז נישט נאר איין זאך. אזוי ווי, מיר האבן געזיצן אויף א plane מיט א חבר מיינער, און אונז האבן מיר געשמועסט, און ער איז שוין, וואס אויב איך האב יעצט א באמבע אויפן plane? זאג איך, יא, אבער די מעשה פאנגט זיך ערשט יעצט דא אן. די מעשה פאנגט זיך אן, ווען איינער וויל מאל א באמבע אויפן plane, אז ער דארף מאכן research, וויאזוי מען מאכט א באמבע, קויפן די זאכן. ס'געט גענוג צייט פאר די police, investigations, FBI, זיי וויסן, אז איינער דא plant א bomb. יא, דו שטייסט אויף יעצט, דו די מעשה אויפן plane, 35,000 feet הויך, יעצט ביסטו, ווי הייסט דאס, יעצט ביסטו מיטן באמבע. וואס ארבעט נישט אזוי. די זעלבע זאך, ס'איז נישט ווי יעצט טרעפסט דיך מיט Bitcoin. אה, דו וואלסט געקויפט Bitcoin, וואלט געווען א different וועג פון טראכטן, וואלסט געמאכט אנדערע געלט, און וואלסט געקענט דורכפושן די צייט, און אז דו וואלסט געדארפט פארקויפן א ביסל Bitcoin, דורכצומאכן דיינע essentials, essential מיין איך הויז, car, עסן, זאכן, וואס מען מוז האבן, וואלסטו פארקויפט א ביסל. But עכט וואלסטו עס גע stored. Bitcoins, וויאזוי קען איך פארקויפן Bitcoin, ווען אידער ווען איך האב עס נאך נישט, אדער אויב האב איך עס, זאגסטו, האלט עס, דו מיינסט יעצט ווערט, ס'גייט זיין ווערט. So היינט, 2025, going into the fall of 2025. פאנג אן אנקויפן יעדע וואך, 10 דאלאר, 20 דאלאר, 30 דאלאר, 100 דאלאר, 1000 דאלאר, whatever, whatever 5 דאלאר מיינט ביי דיר. ווען אין די לעצטע 5 יאר האבן מענטשן פארלוירן 20% פון זייער value at least, דאס געלט אין באנק 20% איז wiped out at least, און אין געוויסע categories מער. How do you Protect yourself מיט Bitcoin. יא. דאס האסטו געפרעגט. So, קוק אן, I don't pretend to know, to have, צו האבן אלע ענטפערס. איך אליין בין נאך א student פון דעם און איך לערן מיך נאך. און איך appreciate אזעלכע קשיות, ווייל אויב האב איך די תירוץ, וועל איך gladly ענטפערן און דיך enlightenen. און אויב האב איך נישט די answers, איז עס א גוטע, א פלאץ פאר מיר צו מאכן א שטיקל חשבון הנפש און זען, וואו דא טוט זיך, מאכן מיין אייגענע research. So, דו פרעגסט די קשיא האלבוועגס אין retrospect. איך, ווען איך וואלט, ווען, וואלט איך ווען געדארפט ווען קויפן, ווען מענטשן זענען, הייבן אן ווערן אזוי ברוגז, יא, יעצט איז שוין אזוי טייער, Bitcoin, פאר 10 יאר צוריק וואלט איך עס געקענט קויפן, וואלט איך געווען א ניין, איך וואלט נישט געקויפט 10 יאר צוריק, ווייל 10 יאר צוריק איז געווען garbage. אבער So, אפילו וואלט נישט געקויפט 10 יאר צוריק. אפילו וואלסט עס געקויפט, וואלסט עס שוין לאנג פארקויפט, ווייל וואלסט געכאפט געלט, וואלסט געוואוסט וואס עס איז. וואלסט עס געקויפט ביי 1000, יא, אבער איך דארף דאך, אבער איך דארף, ווארט, איך האב נישט יעצט געפרעגט, ווי. דו וואלסט געדארפט די געלט אדער דו וואלסט געוואלט די געלט? Bitcoin גייט און איך האב א תירוץ צו מיין אייגענע קשיא. די תירוץ איז אז Bitcoin אין די context פון וואס דו רעדסט, to make up for some losses, No. דארפסטו טון אזוי ווי מענטשן זענען עכטע עכטע long term investors אין די stock market. ווען לייגט מען אריין געלט אין די market? ווען נעמט מען ארויס? מען לייגט אייביג אריין. אבער ווען נעמט מען ארויס? אויב ווערט עס מורא'דיג מורא'דיג געדרענגט אין טאש, נישט ווייל דו דארפסט גיין אויף vacation, it's like really everything has been exhausted, אלע options have been exhausted, און דו דארפסט יעצט ארויסנעמען, גייסטו און דו נעמסט ארויס אביסל געלט. איך פארשטיי, נעמסט ארויס גייט דאך זיין מער ווערט, מיר זען. אויב דארף איך עס אויף צום לעבן, האב איך עס אויף צום לעבן, און אויב I turn the corner, איך הייב אן צו פארדינען געלט, הייב איך אן צוריק אריינצולייגן. דאס איז די תירוץ. Now, אויב רעדסטו long long term און אהער און אהין, און מייקל סעילער'ס opinion פארקויפט קיינמאל נישט, און איך האב נאך, איך בין נישט אזוי זיכער ער גייט טאקע קיינמאל נישט פארקויפן, ער גייט דיך מסביר זיין, ניין, פארשטייסט נישט, פיין. אבער צו ענטפערן דיין קשיא וויאזוי Bitcoin וואלט אליין, די תירוץ איז זייער פשוט, דו לייגסט אריין אין דעם, אזוי ווי א מענטש וואלט אריינגעלייגט אין stocks, very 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 long term, און אויב מאכט זיך א situation ווי ס'שטיקט זיך אים, גייט ער און נעמט ארויס אביסל, ער איז responsible. שטיקט עס טאקע? האסטו שוין. ער איז דאך שוין געווען responsible ביים אריינלייגן. האסטו שוין אלעס ארום קער גענומען? האסטו שוין פארשטאפט אלע לעכער? ווייל דאס איז די really really last last resort. מ'גייט מ'נעמט נישט ארויס 100,000 דאלער פון די account ווייל מ'דארף איבערמאכן די basement. ניין ניין ניין. נישט פאר דעם פארברענט מען א Bitcoin. ניין. כ'מיין נישט burning, כ'מיין נישט מיינען. נישט פאר דעם רעד איך נישט פון דעם. אבער if you have done everything און דו האסט און דו יאגסט נישט נאך, גיי נעם א פארקויף א חלק. דעמאלטס וואלסטו דאך פארקויפט אויכעט דיין קאר אז דו האסט נישט קיין ברירה. און trans you know convert into cash און גיי ווייטער. 3 חדשים שפעטער האסטו א גוטע deal, suddenly איז די עולם הייבט צו האבן גרויס גרויס געלט און און ס'איז דא בערי וועבער האט מען גערעדט פריער האט פיל מיט דאס, הייב אן גיי לייג אריין, יא אבער עס איז דאך די פרייז איז דאך ארויפגעגאנגען איז דאך אראפגעגאנגען, וואס? וואס דרייסטו דיין קאפ? Why you getting caught up in this? דאס איז די תירוץ. Okay. אבער זאגט די גמרא, ער האט געפרעגט און ער האט געענטפערט. הוא מוסיף לה והיא מפרק לה. יא, exactly. זייער א גוטע תירוץ. ווייס נישט. דאס איז די תירוץ. ס'איז נישט קיין גוטע תירוץ און שמילי האט מורא פון דעם, איך גיי דיר זאגן פארוואס, און איך וועל אויך רעדן, נישט ווייל איך זוך צו רעדן אין זיין נאמען, ער האט מורא פון דעם צוויי זאכן. איינס, ווייל ער האלט אז Bitcoin יעצט ביי 115 איז peanuts compared צו ווי ס'קען זיין אפאר יאר, און מ'זאל זיך זאגן, גיי בארג פון א חבר די געלט. רעד רעד ווי ארויסנעמען דאס. און נאכדעם, שמילי based אויף וואס איך רעד מיט אים זייער אסאך, איך און ער ווייסן, נישט ווייל איך בין א גרויסער פארשטייער, ווייל אונז רעדן אסאך פון דעם, זייער אסאך ווען ס'קומט צו מ'מוז spend ן געלט און מ'דארף מ'האט נישט קיין ברירה, איז נישט אמת. קען זיין יענע מינוט האסטו נישט די ברירה, האסט געהאט א ברירה א וואך פריער, א חודש פריער, א quarter פריער, א האלב יאר פריער, און ביסט נישט געווען responsible. ביסט נישט געווען responsible, ווייסט פארוואס? ווייל דו האסט געוואוסט אז האסט א stack of satoshis. און דאס איז דאך אלעמאל. Satoshis. ס'איז דא א חילוק צווישן פארקויפן Bitcoin און spend ן Bitcoin. כאפסט די חילוק? וואס ווייל גייסט עס נוצן איך פארקויף מיך Bitcoin. די חילוק איז פון כאפן profits און פון spend ן געלט, איך מאך בר מצוה, איך האב אלעס exhausted, גיי איך אריינגיין צו מיינע savings. So ס'איז א חילוק. So איך בין נישט קיין דארפסט אבער נישט מאכן אזא גרויסע lavish בר מצוה. Fan פון קיינמאל פארקויפן Bitcoin. Bitcoin איז נישט געמאכט צו פארקויפן. Bitcoin קען מען נוצן as collateral. דו גייסט אריין אין א באנק, ס'איז דא היינט בענק וואס מאכן עס, Ledn איז איינער פון זיי, ס'גייט נאכקומען צו Chase Manhattan וועט עס מאכן, און Citibank, Bank of America, אלעס גייען עס טון צום סוף. וועסט אריינוואק ן צו זיי דאס צו ווייזן, איך האב א האלבע Bitcoin צו איך האב א צענטל Bitcoin, און זיי וועלן פאר דעם דיר געבן זייער ביליג בענדזשאמין פרענקלין, זיי וועלן דיר בארגן against דיין Bitcoin. Okay, so אזוי ווי ס'ארבעט anyway. דארפסטו קיינמאל נישט פארלירן דיין position אין Bitcoin, אויב דארפסטו האבן געלט. ני, פיין, און און אין די stocks איז דא איז דא. די זעלבע זאך, דו קענסט בארגן against דיין סטאק, יא. ס'איז דא, מ'קען בארגן קעגן דעם, ס'ווענדט זיך ווי, you know, ווי ס'איז invested, און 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 און. ווייל די גאנצע stock market איז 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 driven פון פון די US דאלער וואס מ'פרינט ארויס פון דעם א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. יא, אבער היינט האלט עס שוין, די market ווערט מער און מער cryptosized און tokenized און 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 bitcoinized אויכעט. Bitcoinized. זייער אסאך treasury companies switch ן אריבער צו Bitcoin. Correct. קיצור, but מ'קען אריינגיין אזוי טיף, Bitcoin איז א וועלט פאר זיך. יא, correct, אבער די discussions וואס האבן יעצט די לעצטע 8.5 מינוט איז נישט עכט א Bitcoin discussions, I think it's, דו פרעגסט וואס דארף מען טון ווען, you know, די אלע געלט ווערט פארלוירן, you know, ס'גייט די רעדט ווערן פארלוירן, מ'דארף זיין מער responsible, ס'איז מורא'דיג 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 שווער, זייער שווער, איך גיי דורך יעצט מיט איינעם א שטיקל exercise אויף אים, אויף זיינע finances, איך בין א חבר, נישט קיין personal financial coach, דאס איז specific דאס. ווי מער איך בין, איך גיי דורך מיט אים, ער זאל מיר געבן א שטיקל פון זיין expense flow, ווי מער חשבונות איך מאך אז זאכן שטימען, אלץ קומט ער צוריק, אה, איך האב פארגעסן דארט צו לייגן דאס, דארט צו לייגן דאס. Somehow, ווי מער געלט איך ווייז אים אז ער האט, און ער האט access צו די געלט, אלץ מער כאפט ער אז ניין, ער איז actually short נאך מיט אזוי דאס. So, in the end of the game איז ער short אדער האט ער? איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו מיר דא? מ'איז short ווייל מ'האט. וואס טראכט? ניין, ווייל די human spend, די human spend a certain, די default איז מ'spend a certain, די נארמאלע מענטשן 8% מער וואס מ'האט, און reckless מענטשן 20% מער וואס מ'האט, אדער וואס מ'מיינט מ'האט. פארשטייסט? ס'געשעט. נארמאלע מענטשן spend ן 8% מער ווי זיי האבן? יא, בערך. Wow. איך קען זאגן, מיט א פרייליכקייט, איך בין נישט פון יענע מענטשן. Okay, ס'איז נישט Okay, but ער איז א נארמאלע מענטש. But ער איז א well earner. ער זינגט ביי די חתונות, זינגט חתונות events. ער איז א high earner. איך לעב below my means. Yeah, but דו מאכסט אויך א סאך געלט. Kudos אז דו לעבסט below your means. I'll give you that. איך מאך עס נישט אוועק. אבער דו אויבן אויף מאכסט א סאך געלט אין די יאר. און אז דו לעבסט under your means for the last 2, 3 years, 4, 5 years. און דו לייגסט אוועק געלט, ווי ס'קוקט אויס, ער לייגט אוועק אין Bitcoin, בויט ער זיך א שיינע portfolio. אזוי בין איך אויפגעוואקסן. אזוי בין איך אויפגעוואקסן. איך דארף זאגן שכוח פאר מיין טאטע, פאר מיין זיידע, וויאזוי אזוי, דאס איז אין מיין בלוט. So רוב מענטשן זיי זיי איז אלץ מער, איז אלץ מער, דאס דא די קארטל, דאס דא דאס איז יא, so ברענגט מיך צו אן אנדערע זאך. So אמעריקע איז אין debt פון 36, 37 trillion dollars. China איז in debt, Japan איז in debt, Russia, אלעס איז in וועמען? debt. דו קענסט זאגן, ווער בארגט פון וועם, וויאזוי בארגט מען? פאר וועמען איז מען שולדיג די געלט? פון וועם האט מען עס געבארגט, אז מיר זענען debt? איך האב די ענטפער, אבער איך וויל הערן, וואס דו גייסט זאגן. וואס זאגט מען אין Washington? אדיעס, מ'האט מיך ארויסגעווארפן פון דיין meeting. So, וואס איז דיין תירוץ אויף דעם? די אלע antisemitic זאגן, ס'איז די Jews. מען בארגט פון די Jews. זייער פשוט, מען בארגט פון זיך אליין, פון אונזער future. מען דורך בארגט ארויס print ן, דורך print ן די געלט, דורך די fake money? פון בארגן געלט, דו גייסט אריין אין באנק און זאגסט, אז איך האב נאך נישט created קיין value, but איך וויל זאלסט מיר בארגן יעצט 250.000 דאלאר, און איך גיי מיט דעם בויען א store, וואס איך גיי פארקויפן. ס'איז אזוי ווי מענטשן, וואס ארבעטן ביי AI companies און זיי עפענען זיך אויף זייערע אייגענע companies און overnight זענען זיי valued 15 billion dollar. Ice cream. און די באנק גיט דיר די 250.000 דאלאר loan, נעמט ער נישט די געלט פון דיך און ער בארגט עס פאר מיך, מען print ארויס פרישע סחורה, און אויף וועמען, ווייל ס'איז אויף מיין credit, איך האב דיר צוריקבאצאלן. ווער איך? איך אין 6 חדשים ארום, איך אין 30 יאר ארום, ווען מען רעדט פון א הויז פאר א mortgage. So מען בארגט פון זיך אליין און נאכדעם גייט עס נאך ווייטער, מען דארף גיין צו אונזערע קינדער. וואס איז שוין נישט גענוג, ווייל ווי מער מען בארגט, די נעקסטע מאל וואס מען דארף עס צוריקבאצאלן, דארף מען האבן דאפלט פון איינמאל פאר דעם. So, ס'איז דא דער factor, אבער ס'איז נישט אזוי complicated. איך מיין, קיינער האט נאך נישט געשטעלט די question, אזוי ווי די אראפגעלייגט. So if I'm developing the answer מיט clarity, or the lack of clarity, don't hold it Professor against me. Ungar. איך באטראכט איך פון וואנט, איך באטראכט איך דורך try צו זען די connection. די פיאות איז גוט? די פיאות, איך האב דא אויערן, זענען זיי רינדעכיג. ווייל איך קען נישט זען, ווייל די headphones. So, ס'קען אמאל זיין, ניין, ס'קען אמאל זיין, ס'קען אמאל זיין, איינער געגאנגען צו אן investor, און ער געבארגט פון אים א מיליאן דאלאר פאר א business. So דער investor האט אין דער business א מיליאן דאלאר. און מיט דעם יונגערמאן איז געגאנגען און האט אויפגעבויט, און האט אויפגעבויט די business. און דער investor האט נאך נישט ארויסגענומען אלע זיינע געלט פון די business, אבער דער יונגערמאן האט שוין היינט א גוטע wage און א גוטע dividend. קען מארגן קומען איינער, גיין צו דעם יונגערמאן און זאגן, און ער קען בארגן אים 25.000 דאלאר. קען געשען. So, דער businessman, וואס ער איז שולדיג געלט פאר אים, קען בארגן געלט ווייטער פאר יענעם. יעצט somewhere along the way קען אויסקומען, אז דער יונגערמאן, דער וואס האט יעצט געלט 25.000 דאלאר, גייט אונז באצאלן א יאר ארום, ערגעץ ווי along the way האט ער די אייניקל פון די initial lender. מיליאן. So, יא, so ס'דרייט זיך. So, ס'איז נישט, זאגט מען זענען דא בענק, וואס זיי בארגן געלט איינער פון צווייטן, ווייל ער איז short of cash. So, דו בארגסט געלט. יא, וואס איז די interest rate, וואס די, איך מוז שוין אריינגיין אין די long droning זאכן, ווייל I'm lose the last two people who's watching. האב א ביסל faith אין די audience. די audience איז א קלוגער, זענען קלוגער ווי מיך און דיך. ניין, אבער ס'איז נישט דאס. רוב עולם איז קלוגער ווי מיר, דאס ווייס איך. נאר, זיי זאגן מאל, podcast, די concept, איז די וועג ווי די product האט זיך developed, איז easy דאס. מען דארף קענען אריין און ארויס. יא, דאס איז smooth. אריין ארויס zoomen פון דער נישט זיין צו heavy. ס'איז נישט זיין צו heavy. So, אבער מענטש, ער איז busy, ער check ט זיין phone, וואס רעדט ער יעצט? וואס? ער גייט צוריק 5 seconds, 10 seconds, און ער האט נישט קיין שטריק ווי אנצוכאפן, מען מאכט זיך די גאנצע זאך. יענער דארף מען לייגן די minute mark, 15 רעדט מען פון דעם, 22 פון יענץ, אזוי, נאך טאקע זען די topic. יא, מען קען עס טאקע טון, מען קען עס טון. יא. און אויב שטייסטו יעצט פאר, דו ווילסט שוין אויסלעשן, גיב עס א like פאר דעם און נאכדעם לעש עס אויס. ני. Exactly. So the דאס איז אן אינטערעסאנטע זאך וועגן, קיצור, איך האב שוין צו זאגן, די האסט געזאגט אז די באנק print די געלט, די באנק print נישט די געלט, די באנק די באנק באקומט, ווען די באנק בארגט דיר געלט, The Federal Reserve מאכט געלט. גייט ער נישט ארויס פון שמעון און ער נעמט עס פאר דיר. Actually, יא, ער טוט עס יא. איז עס יא? יא? יא. די פראבלעם איז, ווען איך מאך א deposit. 9 מאל. יעדער דאלאר ווערט געבארגט 9 מאל, דו ווייסט? 9 מאל. So פשט איז אזוי. ביז מען קען, זיי קענען ארויסבארגן ביז 90%, ביז 90%. So, איך גיי אריין אין באנק, איך מאך א deposit פון 1000 דאלאר. נעמט ער קען פון קען די באנק ארויסבארגן 900 דאלאר? 900 פון דעם נעמט ער ארויס. קען עס בארגן. 9000. 300.000, 300.000, קען די באנק, 300.000, קען די באנק יעצט נעמען די 900 דאלאר. 90%. 90% איז בארגן פאר א צווייטן. יענער לייגט עס אין זיין account. קען יענע באנק נעמען 81 דאלאר און עס בארגן פאר נאך איינעם, און דאן בארגט ער 73 דאלאר. 9 מאל. און וועגן דעם איז דא, און איך האב צום גערעדט אין פאריגס מאל, וועגן דעם איז דא די guarantee פון דער רעגירונג אויף די באנק, ווייל יעדער זאל אויפשטיין מארגן, נישט נאר יעדער. Just 20% פון די געב אהער מיין געלט. There's nothing going to happen. האסט אמאל געזען, דו האסט אזוי פיל געלט אין די account. גיי צו ATM machine, זאג וויפיל געלט ער גייט דיר געבן. Walk אריין צו די bank teller, again. ווייס נישט וויפיל millions דו האסט אין די באנק. וואס יעצט שוין, וואס קומט צו מיין level, יעצט וואס דארף איך גיין אריין צו אים, זאג איך וויל האבן 50.000 דאלאר cash. יא, Wow, גייט ער נישט. What's going on? יא. יא. און אפילו לאמיר זאגן, האסט א גוטע תירוץ, זאגן זיי, קום צוריק מארגן, איך וועל ברענגען געלט. יעצט האב איך אין די vault ווייניגער ווי דעם. יא. דיין געלט. יא, מען דארף אריינקומען, מען דארף אריינקומען. וואס איז דיין געלט, מענטש? אזוי חשבון, אזוי ווי זאג, וואס די קיצור, וואס געלט ווערט ארויסגעבראכט. עס גייט אבער דאס ווייטער. So לאמיר זאגן, עס קומען 20% פון ארויסנעמען די געלט אויף איינמאל. דאס איז געווען אין 2008, איז געווען די ס'איז געווען א באנק, וואס יעדער האט אנגעהויבן ארויסשלעפן זייער געלט און זיי האבן defaulted, ווייל זיי האבן נישט געהאט גענוג געלט. קומט די government אריין און זיי insure ן דיך ביז up to 250. פון ווי נעמט די government די געלט? און זיי print ן. די ניין. רעגירונג print נישט. די רעגירונג נעמט פון Federal Reserve. The Federal Reserve איז banks. די Federal Reserve print. So וויל איך אריינפארן. So די Federal Reserve print און די government געט זיי bonds און זיי קויפן אפ די bonds. זיי מסביר, וואס הייסט דאס bonds? וואס איז דאס די bond market? וואס איז די חילוק צווישן bonds און equities? So לאמיר זאגן, די federal government, די Treasury Department, דארף א trillion dollar, האט א budget פון 6 trillion dollar און ער דארף א trillion dollar. די Treasury, וואס הייסט ווער? די US, נא, יא, Bessent, די Treasury, דאס, ער דארף א trillion dollar. צו באצאלן פאר roads, פאר שפיטעלער. יא. So וואס טוט מען? גייט מען צו, ס'ווערט אנגערופן די bond market, מען גייט ארויס צו די גרויסע וועלט און מען זאגט, מורי ורבותי, ווער וויל נאך בארגן געלט? און איך גיי דיך באצאלן א certain, איך גיי דיר געבן א certain coupon אויף דאס, 3%, 4% א יאר, whatever, וויפיל ס'קומט אויס. און מענטשן הייבן אן בארגן, זיי קענען באשטיין, bonds, treasuries, איך ווייס נישט, מען רופט עס notes. ס'איז איינס די זעלבע זאך? יא. Bond market איז שוין א כולל, נאכדעם דער specific נומער ווענדט זיך וויפיל חדשים, וויפיל יארן עס איז. יעצט וואס געשעט, אויב מען גייט ארויס און זיי האבן נאר באקומען 500 billion dollar און זיי דארפן א trillion. Investors all over the world האבן אפגעקויפט פון זיי נאר 500 billion dollar. זיי האבן פארבארגט, זיי האבן פארבארגט פאר די רעגירונג, פאר די אמעריקאנער רעגירונג 500 billion dollar, איך דארף א trillion, וואס טו איך? נו, וואס טוט ער? Call ט די Federal Reserve, זאגט, האלא, האסטו מיר 500 billion dollar? וויפיל? 500 billion dollar. ער דארף 500 billion dollar. No problem, מען type ט אריין די computer, 500, you know what, 520 is good, sure, 520. Type ט אריין, literally type ט אריין די computer, 500 billion dollar. ער זאגט פאר די Treasury Department, alright, איך בארג דיך יעצט 500 billion dollar. Treasury Department זאגט, יא, גוט. משה, קענסט אויפ pick ן, האב די פעקל גרייט. Plan. איך האב א קליינע package פון Monsey צו Lakewood. דאס הייסט print געלט, מען print עס פון אויפן computer. און פארוואס לוינט זיך די מענטשן וואס האבן invested די 500 billion dollar? זיי בארגן די געלט פאר די אמעריקאנער Treasury, און די אמעריקאנער Treasury זאגט זיי, די קומענדיגע 10 יאר גייט ער געבן יעדע חודש 3% אויף יעדע יאר, יעדע יאר, לאמיר זאגן 3%. יא, לאמיר זאגן 3%, וואס די coupon איז. So ס'איז א קליינע number, אבער פאר גרויסע מיליאנערן איז עס א פאר זיכערקייט. ס'איז מער א זיכערקייט. ס'איז stable, right? ס'איז אמעריקע, ס'איז נישט קיין דו רעדסט פארוואס לוינט זיך ארויס צו בארגן 3% פאר אזא קליינע return? פארוואס זאל ער נישט קויפן א penthouse אין Manhattan? פארוואס זאל ער ענדערש בארגן געלט פאר די אמעריקאנער government נאר א 4%, ווען דער real estate גייט ארויף שנעלער? דו ווייסט די ענטפער, ווייל די penthouse קען גיין קאקן, און דו, די government גייט קאקן, האט מען אונז אנדערע issues. וואס קודם כל נישט, ווייס איך נישט, יא, אין Detroit איז עס ארויפגעגאנגען שנעלער, אין די אלע פלעצער וואס איז געגאנגען קראכן די לעצטע 50 יאר, נישט איבעראל, אפילו Jersey City און אנדערע פלעצער. Okay, so you're saying אז די bond market איז safer. So safer, אין אנדערע ווערטער, מען רופט עס אן, מען רופט עס אן, to protect against inflation, so to speak. וואס? Bonds איז צו protect ן against inflation? פאר מענטשן invest ן, יא, איז צו protect ן against inflation. און די 3% inflation גייט ארויף אויף די Okay, דאס איז די gains וואס מ'האט פון עס, נישט דעם קיין federal tax. אה, זיי געבן דיר אזא incentive. איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס דו האסט געזאגט. So גייט צוריק, גייט צוריק. זיך צו protect ן against inflation? יא, ווייל אויב inflation גייט ארויף 2-3% א יאר, דאן ס'גייט ארויף, זיי זאגן דיך דיר אז ס'גייט ארויף. כ'האב נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז שרייען, so איך האב דאס נישט שרייען. פון געלט ליגט אין די equities market, ליגט אין די stock market, א חלק ליגט אין Bitcoin, א חלק ליגט אין real estate. Cash, ווי זאל ליגן? אויב עס ליגט עס אין די באנק און איך האב גארנישט פון עס, פארליר איך 3% יעדע יאר. איך קען אבער בארגן געלט פאר א זיכערע institution וואס געבט מיר 3%. און ס'וואקסט מיט inflation. יא, so דאס הייסט א hedge against inflation, that's the word. דאס איז וואס ער מיינט. So ווען דו צינסט אן Bloomberg און דו הערסט, דאס איז hedge against inflation, דאס איז פון דעם רעדט מען. עס איז נישט regulated די זאכן, ער קען print ן ווי סאך ער וויל. ווער איז דער וואס decide? א secretary וואס הייבט אויף די phone, ווי אזוי ארבעט עס? אזוי ווי DOGE, DOGE האט געטראפן billions of dollars just ארויספארן, just פון א computer. גערופן די Federal Open Market Committee, FOMC, זיי set ן די interest rates, זיי קענען decide ן וויפיל מען print. Quantitative easing. די ease אריין געלט אין די economy. יעצט אמעריקע איז שולדיג 37 trillion dollar. בערך 8 trillion פון דעם איז פאר די Federal Reserve. So basically בערך 20% פון די געלט, 22% פון די געלט איז paper money, געהעריג paper money. Non-existing money. און עס גייט קומען צו אן ווער owned Federal Reserve? And by the way, Federal Reserve איז נישט federal און עס איז נישט קיין reserve. עס גייט קומען צו, וויפיל קען מען ארויס print ן און dilute ן די מענטשנ'ס געלט? ווי לאנג קען דאס איך ווייס נישט, because ווען איך די לעצטע מאל געהאט אזא מין, דאס אפשר אין די early 80s ביי Reagan, דו דארפסט האבן יארן פון real economic growth. It's like, אפילו אין די private טאש, ווען איינער דארף constantly בארגן געלט צו באצאלן, און אויף אלעס צאלט ער גראבע פראצענט, איז אין לדבר סוף. Exactly. How does it change? How does it change? It changes ווען ער spend ווייניגער, הייבט זיך אראפצורולן מיט די spending וואס רוב מענטשן קענען נישט טון, אדער אויב האט ער suddenly א גוטע income, און ער דארף שוין נישט בארגן געלט, און נישט דאס, ער קען אפילו אראפצאלן געלט, so suddenly ס'פליט נישט ארויס פון זיין טאש געלט. אבער די option וואס דו זאגסט פריער אז stop ן spend ן וואס רוב מענטשן טוען נישט. אויב לאמיר זאגן אז רוב מענטשן טוען עס יא, און מען stop ט spend ן, די גאנצע economy comes to a halt, ווייל אז מען spend נישט, קויפט מען נישט, איז אלעס, אלעס stop ט זיך. So די adjustment, די economic adjustment איז long term זייער, זייער הילפבאר. So some healthy, איך רוף עס אן א washout. די washout איז זייער געזונט. Because מענטשן מאכן בעסערע decisions, it's painful along the way if you're the wrong side of it. But עס איז painful פאר מער מענטשן לענגער אויב זאכן זענען נישט aligned, אזוי ווי מיר גערעדט א האלבע שעה צוריק. וואס הייסט long time horizon, short time horizon? דאס איז investment, but איך בין נישט באקאנט מיט investment. איך האב געמיינט אז די bond market מיט די equities איז Equities market איז די שם הכולל פאר די stock market, און די bond market איז ווען דאס יעצט bond market האט אויך commercial bonds, companies. ווי האט די חילוק, וואס די חילוק? דאס איז government און דאס איז companies. Government הייסט מער secure, נאר די municipal bonds איז local government. און די פרעגן א קשיא וואס איך בין זייער נייגעריג about it. קיינער האט נישט געהאט דא חיים טויבער. ער האט נישט געוואוסט, ער האט נישט געוואלט ענטפערן. די economy פון אונזער עולם. וואס האסטו געזאגט? דו רעדסט מיט אסאך businesses, דו קענסט די עכטע numbers. וויפיל דרייט זיך ביי אונז? ביי אונז, וויליאמסבורג, בארא פארק, מיינט די אידיש speaking עולם. אידיש אדער היימיש עולם? נישט דווקא אידיש, נישט סקווער אין center מאנסי אין וויליאמסבורג. איך רעד יא, איך רעד יעדער ס'קען זיין לעיקוואד, ס'קען זיין פלעטבוש, whatever, יא? יא. So לאמיר גיין אזוי, לאמיר מאכן אביסל math. לאמיר רעכענען אביסל. מ'גייט ארויסנעמען די Jewculator. Okay. די Jewculator. דאס איז נוגע פאר דיך אויך. יא. קוק ווי זי גייט זיך אזא זעץ אויף, like, מ'גייט ארויסנעמען די calculator. איך גיב די phone, דו דארפסט focus ן, rewind, rewind. כאפ א like, כאפ א כאפ א like. like. כאפ א like, yes. אבער די ווארט די זאג פאר נאר דאס גייט אין, דאס גייט אנדערש. לאמיר גיין אזוי. אין Rockland County איז דא בערך 18,000 היימישע families. Okay. Okay. בארא פארק קענסטו זאגן 25,000. Okay. וויליאמסבורג איז like 15, ברייט גערעדט, whatever, איז אביסל ברייט. דאס איז משפחות, נישט מענטשן. יא, משפחות. קרית יואל והגלילות האלט שוין היינט easily 18 מער אפילו. קוק אן יעדער איינער, דא, דא איז א spike מסתמא ארויפגעפארן, יעדער איז אינטערעסירט. Calculators מיט numbers, מ'קען וויסן. גוט, קענסטו לעיקוואד והגלילות גייט 20. לעלא, פלעטבוש איז steady יארן לאנג דארט בערך 9,000. לינדן, לינדן, פארגעס שוין. Okay, לינדן, פיין, דאס איז דאס איז נאך 600, whatever. אה, כתר Village איז אריינגערעכנט. יא, יא, so בקיצור, מ'רעדט אפשר פון 100,000 families. מ'רעדט פון 100,000 families. The average family size ביי אונז איז 5 מענטשן. ווייל פארגעס נישט, רעכנט אריין retirees און יונגעלייט אויך. ווייל די חסידישע עולם איז 5, 5,5 מענטשן. די קרית יואל numbers, אנדערע דאס. ווייל לאמיר גיין פון, לאמיר גיין average. Average, Okay, okay. So, האסט 100,000, יא. א family וואס האט 5 מענטשן. The average family. וויפיל, דארף, נישט דארפן זיי spend ן, דאס איז א טויבער question, אבער וויפיל spend מען א וואך? ס'איז דא ימים טובים, איז דא חדשים וואס איז לענגער. Typical Average. וואך, וואס spend ער בערך אין די grocery? יעצט grocery איז זייער א גרויסע ווארט. וואס דא מענטשן וואס אלעס צו זיין די grocery, וואס דא מענטשן וואס Amazon און אריין זאכן, און Costco און זאכן, און Bingo און זאכן. So איך דארף נישט יעצט איינזיצן אין grocery, hey, יוסי, דו מיינסט דו spend, לאמיר דיר ווייזן numbers. ווייל איך באקום זאכן, דעם אויך אנדערש. ווייל לאמיר זאגן, וואס די typical, וואס די ווארט, שוין די פערטע מאל, ווען ער רעדט פון א חסיד. זאגסט, וואס מענטשן spend ן, וואס, וואס, I don't know, I would say, איך ווייס מיינע groceries, but איך האב ליב צו קויפן באקן פלייש לכבוד שבת. Okay, ס'איז נישט יעדער קויפט באקן פלייש. דו ווייסט דאך דעם average, איך ווייס נאך, וואס קויפסטו? פלאנקען? איך, ניין, איך קויף אנדערע, איך קויף ready פלייש, איך גיי large, איך האב נישט קיין צייט פאר דעם, איך גיי זייער אנדערש. So, I don't know, so וויאזוי רעכנט מען דאס? העלף אונז. I don't know, איך וואלט געזאגט, מסתם אין היינטיגע צייטן, די area פון א טויזנטער, און איך רעכן יא, average. I would say average 1000 דאלאר א וואך grocery. 100 אראפ, 200 אראפ. חודש, איך וואלט fair, 1200 Okay, א that's- 1200 דאלאר א חודש? I think it's fair, ניין, ניין? מער, מער, מער. Family סאך 5. מער, יא. Family 5 is easily, and again, ס'איז די זאכן ארום זענען צו קויפן grocery, easily 4, 450, 500. נישט יעדע וואך אין די grocery, יעדע זאך, וואס דו זאגסט ארום. רעדסט Oh, 500 דאלאר א וואך? פון וואך. יא. יא, צוויי- so וואס קאסט דאס? So ס'איז 2000 דאלאר א חודש. לאמיר זאגן, and again, Wow. פיין, מענטש מער, ווייניגער, דאס טוט, יענס טוט, דאס טייער, איך קען נישט אריין. Just שוין מאל א שטיקל ballpark. יעצט איינער, דו ביסט משוגע, דו ווייסט, איך spend, איך spend 800, פיין. So מיר האבן גערעדט מיט 2000. דו האסט נאר food, וואס טוט זיך מיט אנדערע זאכן? Okay. קענסט נישט דורכגיין די גאנצע פשוט געוואלט אן א שטיקל ווי דו קענסט מאל האבן. 100,000 families, יא, 2000 א חודש איז וויפיל, איז 24,000 אויפן יאר. פארגעס נישט, פסח סוכות קומט דאך צו מער, און פורים, און אהער, און דארף מען צולייגן א פאר טויזנט ניין, but איך האב געמיינט average. מ'לייגט יעצט אויך אריין average. דאלאר. So מ'קען זאגן 27,000. Wow. יא? By the way, מ'קען נאר מאכן די חשבון, מ'קען נאר מאכן פסח און סוכות און מ'וועט זען וויפיל געלט דאס איז א יאר. דאס מאכט דאס די average אדער מ'זאגט annual פאר א פינף, א משפחה פון פינף קינדער, איז 30, לאמיר זאגן, פאר יא, עסן. קען זיין, פיין. So 100,000 מאל times 30,000. Candies פאר די שבת times 30,000 איז 3 billion דאלאר. וויאזוי געשעט דאס נאכאמאל? 100,000 families who spend 30,000 דאלאר א יאר אויף עסן, איז 3 billion דאלאר. So, וואס זאגט דיך דאס? וויפיל, so, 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 איך זיי דארפן מאכן די חשבון אויף פסח. Just פסח און סוכות. שטעל דיך פאר וויפיל billions 30, איך געב אן אנדערע number. וויפיל מענטשן זענען דא אין די mountains, זענען מיר, וויפיל families? רוב וויליאמסבורג פליט ארויס, און האלב בארא פארק איז out, און מוז דאך מענטשן ארום. So, פון וואס רעדט מען? ניין, גייט 12 אדער מער. ניין, וויליאמסבורג אליינס איז mostly wiped out. שמעקט. יא, גאנץ וויליאמסבורג check ט ארויס. נישט גאנץ, מיר רוב רוב. דו גייסט, גיי אריין אמאל א שבת, ווען דאס איז, יא. ס'איז נישט יעדער איינער דא, וואס נישט, חדרים are out, דאס קען מען נישט קיין day camps, וואס וואס גייסט אריין בית מדרש, זעט אויס ווי, ווי, עס גיבט א שטורם ווינט, נאך recovered. So, קען נישט זאגן, אבער overwhelming majority גייט, און בארא פארק איז substantial, substantial, אבער די גאנצע, so, און נאכדעם האסטו נאך פון אנדערע פלעצער. און וויפיל spend, וואס קאסט היינט א, וואס קאסט היינט א jungle ווי מ'רופט עס, וואס קאסט עס? איך גיי נישט צו די mountains. פיין, איך גיי, ווייל ער גייט נישט אין די mountains. Okay, ס'איז negative four. דו ביסט דא פון מאנסי. און נאכדעם, יא, דא און נאכדעם דאס, און אסאך וואס קומען נישט פון די mountains, זענען דא אין די זומער, האבן די זומער הייזער. So, וואס וואס ווילסטו מאכן? אז צאלן rent? ניין, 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 דאס אליין, דאס אליין קען זיין אן economy פון 400 500 מיליאן דאלאר, just like that. פרעג זי זיך געלט. פרעג זי דאס דרייט זיך, you know. So, דו ביסט estimated, אויב די עסן איז 3 billion, לייגט זי נאך א ביסל ניין, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וויפיל, איך ווייס נישט וויפיל פראצענט פון די budget די עסן איז, I don't know, קען נישט קיין אהנונג. So, מ'קען נישט וואס טוט זיך, וואס טוט זיך, וואס טוט זיך מיט שכר לימוד, ווענדט זיך וועלכע חדר, ווענדט זיך שטאט, ס'איז דא, ס'איז דארט. זיי האבן ארויסגעשטעלט א ציפער, די GoFundMe אדער איינע פון די charities, אז עס איז אריינגעקומען פון די, פון יענע, יענע company וואס מאכט עס, 500 מיליאן דאלאר צדקה, נאר פון charities, פון די GoFundMe. So, יא, אבער דאס איז א huge number, okay, שוין. So, דו קענסט, דו קענסט נישט זען, אויב דאס, לאמיר זאגן, 10% מ'געט מעשר, מאכן אזא מין חשבון. מ'קען עס צוזאמרעכענען, מ'קען נאר נישט צוזאמרעכענען. I would say צווישן, צווישן טויבער און, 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 און מאטיס גילבערט פון, פון RSK, whatever, איך שטעל מיר פאר, ס'דא מער numbers, וואס, again, אבער סאך איז די גרעסערע, קלענערע, מ'דארף, מ'קען אנקומען צו א ביילייפיגע number פון וויפיל billions ס'איז, ס'איז 10, ס'איז 12, ס'איז 15, ס'איז געלט, no? ס'איז סאך מער ווי 10, 15, because פסח און סוכות אליינס איז crazy, crazy numbers. And so this ties it in. So, ס'נעמט לענגער, אויב די economy איז bad, נעמט עס לענגער, ס'זאל hit ן פאר אונזער intimate economy, לאמיר זאגן. So affect, obviously affect us, it all trickles down. But ס'דא א צד צו זאגן, אז אפילו די economy אין די US איז נישט גוט, אבער אונזער economy somehow, אונזער grocery Some, וואס הייסט somehow? פון ווי קומט אריין געלט? Somehow. אונזער שכר לימוד, די מלמדים, די whatever, אונז האבן זיך אונזער אייגענע זאך. יא ניין, ס'מוז נישט זיין, ווייל אויב האסטו אסאך מענטשן אין אונזערע אין אונזערע אין אונזערע וועלט וואס קויפן זאכן אויף Amazon און כמעט אלע זיינע buyers זענען פון די נישט אידישע גאס און די עולם קויפט נישט, דער היימישע איד, יא, ער ליידט. זיין revenue איז געפאלן, זיין געלט פון די דרויסנדיגע גאס איז געפאלן. So we have a different economy, ס'נישט קיין אייגענע economy. אונז זענען א קליינע שיף אויף א גרויסע שיף. איך האב אזוי ווייס אונז זענען, אונז זענען א קליינע שיפל אין די pool אויף א גרויסע שיף. Let's put it this way. אז די גרויסע שיף שאקלט די גרויסע שאקלט זיך, יא, קען זיין שאקלט זיך אנדערש. די קליינע מענטשלעך מוזן נישט necessarily אראפפאלן אויף די שיף, ווענדט זיך וויאזוי, ס'קען טאקע זיין. מיר זענען א קליינע שיפל אין די pool פון א גרויסע שיף. סתם פאר conversation sake, דו ווילסט אביסל אוי, ס'איז א conversation, א גוטן שכוח. אז אין אונזער community האבן מיר אונז די געלט וואס דרייט זיך ארום. אה, כ'האב ליב די flip phone. גוט. האסט מיך פארמישט מיט דעם וואס כ'האב געוואלט זאגן. איך האב עפעס אינטערעסאנטע anecdotes וואס דו האלטסט דערויף. ער האט א flip phone מיט די smartphone. וואלט געווען אינטערעסירט צו הערן ציפערן. יא, דאס איז א באקאנטע post. אונז האבן אונזער אייגענע economy. I think אונזער economy איז much more connected צו די אלגעמיינע economy ווי מען כאפט. ס'שפירט זיך נאר אנדערש. אזוי ווי ווען עס זיין גערעכט די Federal Reserve געהעכערט די interest rate, האט עס impacted אונז אנדערש ווי אסאך אנדערע, ווי I think ווי די rest פון אמעריקע, אין א negative וועג. וואלט דאס געזאגט אונז זענען זייער אין א negative. יעצט, יעצט, אויב לויט דעם מיינט עס אז מען נידערט interest rates, you know, גייען אונז אנהייבן צו האבן א upcycle אויף פרי ווי די אנדערע? זייער מעגליך. פונקטליך ווען, צו ס'גייט האבן גענידערט די rate און שוין, ניין, ס'נעמט נאך א לאנגע צייט until it kicks in. און פארגעס נישט, אז זיי גייען אנהייבן צו נידערן rates אין די זעלבע צייט אבער הינקעט אונטער די economy, מ'גייט צוריק צו ווי מ'האט אנגעהויבן די שמועס אז ס'דא negative נייעס ארום ווייל jobs ווערן פארלוירן, זענען מענטשן אנגעצויגן, spend נישט אין ערגעץ, אבער אבער אויב you know אויב rates קומען אראפ און aggressively then certainly I think אונזער economy is going to have a bigger א שנעלערע kickstart ווי די rest פון די יא, לכאורה. Sometimes it can work for us, sometimes against us. געהערט עפעס וואס גייט געשען, די עולם שוין קענען האבן טענות, okay. גוט. עס האסט פריער טאקע געזאגט אז דו ווילסט נישט רעדן דערפון אבער איך בין נייגעריג סתם דיין professional opinion, וואס זענען אימער צוויי דריי options, וואס זענען די options וואס קענען יעצט געשען מיט די economy? איך וויל נישט וויסן וואס דו האלטסט וואס גייט actually געשען, but וויאזוי ווי ווי קען עס אפילו גיין ווייטער? So basically וואס ער זאגט איז ער וויל אריינשפרינגען אין industry ווי מ'גייט מאכן גרויס געלט, ער האט נישט גארנישט געהערט צום גערעדט צו אים, א שעה צייט גערעדט צו די פירמע. ניין איך פרעג נישט וועגן industries, איך פרעג וועגן די economy בכלל. אין אונזערע אין אונזערע אין אונזערע community די בעסטע part פון economy איז פאר די יונגווארג. א majority פון אונזערע population, די חסידישע גאס, 60% פון אונזער population זענען under the age of 18, און די אלגעמיינע אמעריקע איז just סאך קלענער. So די industry ווי ס'וואקסט די מערסטע און ווי מענטשן פאטשקענען די מערסטע געלט איז אויף קינדער. שיך, קליידער, healthcare, dental. שכר לימוד, tuition, camp, מתמידים. יא, car seats, קארלעך, toys, whatever. קינדער. Literally דארטן איז, but דאס איז א גאנצע צייט, עס איז נישט נאר יעצט איז עס אזוי. און שוין, איך האף דער עולם האט הנאה געהאט, מ'האט זיך עפעס אויסגעלערנט, וואס מיינסטו האט דער עולם ארויסגענומען פון דעם היינטיגן שמועס? I don't know, I just wanna say שכוח שמילי פארן אונז געבן די opportunity צו רעדן דא. איך וועל זאגן א זייער אינטערעסאנטע זאך, איך קען עס זאגן, איך ווייס נישט איך וועל זאגן, אפשר דארף, אלעס אפשר דארף מען delete ן. איך בין געווען דער וואס האט דער I reached out to him אז איך וויל צוריקקומען אויפן פאדקעסט. געווענטליך גייט עס, מ'האט געזאגט עס נאר נטע לבקשתנו האט זיך נאכגעגעבן אונזער געבעטן איז אריינגעקומען אין שטאט ניין ניין ניין. אונז האבן געוואלט אהערקומען. פארוואס פארוואס טאקע? וואס האסטו געפילט אז דו גייסט דא? וואס איז די אויפטו געווען? וואס איז דיין. שוין געווען דא אמאל, זעהט אויס אז האסט עפעס גע gain ט פון יענץ. So איז אזוי, ס'דא אסאך זאכן, קודם כל, איך האב געוואוסט אז ווען איך רעד פון די געלט אין די היימישע economy איז ער א גוטע אדרעס דא, ווייל אינמיטן יאר און אזוי ווי זאגן אונז מעסן נישט זיך אסאך דורכאויס די יאר, so איך האב געוואוסט אז מ'קען עס discuss ן, הגם again, I don't know how many people. Basically ער זאגט מ'זאל אנצינדן די red lights, מ'זאל אנצינדן די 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 נו, די safety belts, keep all hands, body parts into the ride. Would. That's what he's ס'איז נישט דא saying. קיין fireworks, ס'איז נישט עפעס explosive, ס'איז אויב דו ווילסט פארשטיין אביסל, און מ'דארף צולייגן קאפ, און sometimes podcast איז די עולם נישט אזוי געהעריג אריינגעטשעקט אין דעם, ווייסט מ'הערט אויס מיט די האלבע אויער, but כ'האב געהאלטן אז ס'זאל זיין א גוטע דאס, so. פאר אונז איז עס אויך א כבוד דיך צו האבן דא, כ'וואלט נישט יעדן איינעם צוריקגענומען א צווייטע מאל, but דו האסט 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 וואס צו פארקויפן פון אפאר angles, און קענסט מיר דיך צוריקברענגען א דריטע מאל מיט רעדן מער politics, אונז האבן נאכנישט גערעדט געהעריג קיין politics. די challenge פון politics ווערט sometimes אז ס'איז אויב politics קען זיין אז מ'רעקארד איין טאג ס'גייט ארויס די נעקסטע טאג. דאס כ'האב ליב צו stack ן נישט נאר satoshis נאר אויך episodes. Episodes צו האבן עפעס צו קענען זיין consistent. I appreciate it, it's very very responsible, ס'איז זייער א productive וועג דאס צו טון. אבער אבער אויב דו האסט politics ברענגסט איינעם אריין מיטוואך it needs to be out within a day or two. דאס ווערט גע edit ביז א פשוט און ארויס, אנישט ווייל sometimes you lose the moment. יא, I agree. You lose the moment און אויך זאכן change ן זיך. אין 4 וואכן ארום זאגט ער עפעס אנדערש but. אבער צווייטע קען זיין לאנג, פארשטייסט. איך דערמאן מיך איך האב געהאט דא איינעם, ער איז געווען א lawyer און מ'האט געהאט גערעדט טראמפ איז דעמאלטס געווען, ער האט געהאט זיין trial אין ניו יארק מיט עלווין, נישט עלווין ברעג, יא עלווין ברעג, מיט זיין 34 ווי מ'האט אים דארט און יעצט איז שוין אלעס dismissed but back then האט מען נישט געוואוסט. און ס'איז געווען אזא צייט וואס מ'האט געווארט אויף די דאס, און למעשה עפעס איז געשען, וואס אלעס האט זיך געטוישט, איך אפשר ביידן האט ארויסגע drop ט. קיצור, ביי די time ס'איז ארויסגעקומען די episode איז שוין נישט געווען relevant זיין ענטפער וואס ער האט געזאגט מ'גייט יא convict ן טראמפ צו ער גייט גיין אין Rikers Island. יא, דאס זאג איך. די פאדקעסט, די platform איז נישט אויפגעסעט current events, political. Current events political איז עפעס וואס ס'דארף זיין constantly, like יעדע צוויי דריי מאל א וואך, דאס פארשטייסט. But anyway, איך וויל, איך האב געזאגט שכוח פארן מיך האבן און די co-host, און שכוח פאר די צוהערער, פאר די חשוב'ע צוהערער און די געווענטליכע צוהערער, פאר יעדעם איינעם פארן זיין אריינגעטונט, especially די לעצטע מענטש וואס איז געבליבן די לעצטע, לעש אויס די lights אויפן וועג ארויס. און like, פארגעס נישט צו like ן, comment, און subscribe ן, ס'העלפט פאר די algorithm, און we will see you אם ירצה השם ביי די נעקסטע episode. די זעלבע זאך, like, share, comment און subscribe. Okay, okay, I like this episode, I like this episode. איך גיי נישט זאגן אז איך האב געקענט יאסי פארדעם, איך האב נאך קיינמאל נישט אויסגעהערט יאסי, יאסי געשטעטנער פאר א לאנגע צייט. Meaning, איך האב קיינמאל נישט אראפגעזעצט watch ן פון אים anything. איך האב שטארק enjoyed, איך האב ליב די וועג ווי ער געטראכט אויף דעם, איך האב ליב די וועג ווי ער גערעדט. ס'איז definitely put on your seat belts, put on the caution light, פאנג אן זען וואס טוט זיך, spend נישט קיין געלט, פאנג אן אוועקלייגן געלט. זיי smart about your money, מיין נישט אז ווייל ס'רעגנט היינט, וועט מארגן אויך רעגענען. This has a misconception with people. They have it. All right, חברה. Hope you guys enjoyed this podcast, this review, because I definitely enjoyed it. We'll see you on the next one.